Bon, Aslema ومرحبا بكم الناس الكل. On est à un nouveau webinaire de Startup Grind. Euh, avec le confinement et tout, on est passé à le virtuel qui semble être plus simple, mais un de ses côtés positifs et négatifs. Pour ceux qui ne connaissent pas, et c'est la première fois à l'IGO Mahana, Startup Grind, c'est une organisation internationale. On est présent dans 125 pays, dans 160 villes. Déjà, Fito, nous sommes le chapitre de Tunis que moi je gère. On a le chapitre de Sousse et on organise des séries d'événements dans le but, en fait, de rapprocher les entrepreneurs, essayer de faire connaître les entrepreneurs, mais aussi s'il y a des jeunes, des futurs entrepreneurs, où ils passent à l'entrepreneuriat, mais on essaye de leur apporter des informations, de les inspirer. Tout au long, on est récent, on a commencé en début d'année, donc à chaque fois, on essaye de trouver un sujet qui intéresse la communauté. D'habitude, on s'adresse les entrepreneurs, mais cette fois, c'est parti d'un constat et c'est parti aussi d'une demande des gens de la communauté. Mais l'entourage, il y avec le confinement, beaucoup de parents ont redécouvert peut-être leurs enfants, les مستنسين من الصباح يحطوهم في الكريش et tout, et surtout la joie du télétravail وهو يعيط ماما وين صباتي ولا نحب نفطر et beaucoup d'autres choses, حتى la psychologie et برشا حاجات نحكيو عليهم. Et aujourd'hui, j'ai la chance d'avoir avec moi 4 entrepreneurs et لكل واحد فيه il a une start-up et il a un projet qui vraiment كيما الاسم معناتها c'est pas اسم حاطينه هكاك pour attirer, mais vraiment c'est des startups qui aident les parents et qui leur rendent un peu la vie facile et la tâche parentale facile. Sans plus tarder, je نبدا بالواحد معنا عواطف مصباح. Elle va nous parler aujourd'hui de la start-up et de sa start-up plutôt qu'elle a fondée, qui est Tofola Kids. Tofola Kids, le projet. Le projet Tofola Kids. معنا زاده Hidayet Ayedi qui va nous parler de sa start-up Srartoun. Et je suppose dernièrement, on a vu un peu Hidayet, ils ont découvert la start-up تاعها Srartoun. Elle va nous parler. معنا زاده أحمد نابلي اللي الباركور نتاعو حاجة أخرى. ممكن احنا زاده كي نقولوا ديما ستارت اب نخمو تشيك وسايي وفونت اون لين وكل حاجه اخرى اللي تولي تصلح لنا الكل كبار وصغار كي لو سي تي او دو نكست جين كورب. Et last but not least, معنا لطيفة الغزال اللي كي la cofondatrice et la COO. Désolée كهو fin de journée لسانه ثقل الله غالب. ساينسيا. Donc مرحبا بكم الكل. Donc je vais essayer de céder la parole لكل واحد فيكم déjà اللي يعرفنا بروحه et surtout توا la question existentielle اللي le one minute pitch, mais zen attitude, on s'adresse à des parents, pas des investisseurs. Moi, en tant que parent, voilà comment votre startup va me faciliter la vie. نبدأ بعواطف. Asalaamaaleykum, donc Anna Rawatef, co-fondatrice du projet Tofola Kids. Tofola Kids, c'est un projet porté par notre startup T-Contenu. Donc on est deux cofondateurs, Anna et Sheikh Al-Qal'i. Donc le début, je ne sais pas le projet ou le début de l'aventure. Juste le début de l'aventure, on va parler de le projet et tout. D'accord. Donc en fait, nous on a travaillé sur la formation في l'architecture urbanisme et mon associé fait le beaux-arts. Donc on s'est retrouvés, on a commencé à travailler sur illustration digitale pour les livres d'enfants. Donc le début il était avec les maisons d'édition, on a travaillé avec des maisons d'édition et puis on s'est lancé dans la production de dessins animés. Donc on a lancé notre première entreprise Morbikets dans la production de dessins animés. On a voulu beaucoup travailler sur les contenus de dessins animés pour les enfants. Dima ça reste cible l'enfant, mais enfin assez de marché de diffusion en fait les productions jeunesse et du coup on a travaillé beaucoup sur les produits de sensibilisation pour les adultes par rapport à des thématiques des objectifs de développement durable. Donc, on a décidé de lancer les contenus internes dans une application mobile. Et ça a commencé l'aventure. On a lancé Tofola Kids fin 2016.
On a eu le premier prix Alexo et après le prix Orange. Et où l'aventure a commencé à travers des participations et des prix, et puis un incubateur et accélérateur. Et aujourd'hui, l'application elle est sur les stores. On a des utilisateurs, en fait, on a nos utilisateurs donc, sur les deux supports internes, le digital et le papier. Si vous voulez, en fait, j'explique de quoi il s'agit si vous voulez. Sinon, Et sûrement, بعد بالتفصيل le digital je fais, le papier je fais, les épisodes en même temps d'accord, d'accord. Là, juste c'est le petit tour de table. Merci عواد pour cette introduction. هداية كانت عارفنا شوية برحق وفي ساعة صغيرتون قبل التفاصيل منين جات الفكرة وكونكريتمون اي لي نيكست ستيب سورتو نتاعك. D'accord. Donc, عسلامة الناس الكل. أول حاجة نحب نشكرك بهية. Merci beaucoup pour cette invitation, pour cette opportunité de parler de ces startups-là. Donc, je suis Hidayet, CEO et cofondatrice de la startup Sghartoun. Et en fait, l'histoire a tout simplement commencé par تعب اللي ريته في عينين أمي وقت اللي اكتشفت إني ma petite sœur elle a de la dyslexie, qui est un trouble éducatif. Et comment elle a pu gérer ce problème-là, وين تمشي كيفاش تلقى solution كيفاش تعاونها في القراية وفي حياتها et surtout في الكوتي psychologique هي أختي. Et du coup, j'ai utilisé mon background technologique. Je suis un ingénieur en informatique avec mes deux cofondateurs et on a réalisé le projet Sghartoun qui est tout simplement un outil qui aide les parents à détecter si leurs enfants ont besoin d'aller voir un spécialiste. Et on aide les spécialistes à digitaliser le process. Comment on le fait. Merci Hidayat, يعطيك الصحة. Latif, on te cède la parole. Merci Bahia. En fait, je suis Latifa El-Ghzail, cofondatrice de Scientia. Scientia jette en réponse à un malaise. En tant qu'enseignante, voilà aussi qui compte étudiante, je ne trouvais pas trop le rapport mais bien que ce soit في les universités, mais aussi avec la vie réelle. Qui نشوف les étudiants qui n'arrivent pas à penser out of the box وما ينجموش يخرجوا, étaient incapables باش يخمموا au-delà de شنو قاعدين يقراو de شنو les حاجات اللي يشوفوا فيهم معناها dans l'école, et ils n'arrivent pas à se projeter dans la réalité. ومن بعد الملاذ بدا يكبر بشويه بشويه وقت اللي جايو ما بتيت في وبديت نخمم فين باش نحطها, فين باش نقريها, qu'est-ce que je peux autre que le sport et la musique, qu'est-ce que je peux lui offrir, وين نجم نخرجها autre que les cafés ou les parcs. Donc vu qu'on a eu les trois cofondateurs un cursus شوية في les associations dans la vulgarisation scientifique, notamment en jeunes sciences, et on a pratiqué la notion de vulgarisation scientifique. شفنا les bénéfices les bienfaits نتاعها على la vie sociale نتاعنا et la vie aussi professionnelle علينا. Donc on s'est dit allez, pourquoi pas ne pas créer Scientia اللي هو اليوم c'est un fournisseur de loisirs scientifiques génie. الهدف منه on éveille la curiosité scientifique عند الصغيرات, نقويو عندهم الفضول انه يعرف الحاجات, الفضول العلمي. اليوم صغيراتنا كي يخرجوا يطلعوا في كرهبه معناها يولي يحط راسه في التابلت, il ne se demande pas, il ne se pose pas de questions par rapport à ce qui se passe البرا, ما يغزرش من الشباك وما يسالش علاش هذيك تطير علاش ما تطيرش, شنو هو اللي صاير, علاش هذاك اخضر, كيف كيفيك الجبال هكاكا, علاش فما جبال, علاش فما دي مونتاني, علاش فما زلزال. Et donc اليوم Scientia elle est là justement pour renouer هالعلاقه هذيا ما بين الصغير والعلوم, نحببوا الصغير في العلوم, et on montre à l'enfant les sciences c'est pas une corvée باش نحفظوها, ماهيش كراسة إيقاظ نحفظوها, mais quelque chose avec quoi on peut jouer. Voilà. Merci Latifa, يعطيك الصحة. Last but not least, Ahmed. عسلامة الناس الكل. أحمد نابلي أخصائي علاج وظيفي إرغوثيرابيوت. نيكجين كورب هي فكرة بدات من 2011 جوست من بعد البي اف ام تاعي. البي اف ام تاعي بديت فيه هو أني نستعمل تو سكي جو فيديو في الريدوكاسيون تاع الهانديكاب فونكسيونيل ولا فيزيك. في البي اف ام تاعي استحقيت ان انجينيور اون جيني بيو ميديكال باش يعاوني في كونسيبسيون تاع ماكينه يتعاوني في الريدوكاسيون. من غاديك بدات فكره نيكجين كورب ان نصنع دي زوتي دو ريدوكاسيون للهانديكاب بصفه عامه اون لا با ديفيني. En 2013 بدينا بكونسيبت الاولاني اللي هو اون تابليت اللي فيها دي ابليكاسيون
دو ريدوكاسيون. ومن غاديك بدات ليدي نتاع نيكجين كورب وبدات الفكره انه لانسيو دي برودوي اللي هما الديستيناسيون معناتها سبيسيفيك للصغار اللي عندهم هانديكاب بصفه عامه. معناتها اون با ديفيني الهانديكاب، وبشويه بشويه نيكجين كورب سي ديفيرسيفيي. تو عندنا 4 مارك، كل مارك سبيسياليزي في حاجه. عندنا سبيكتروم في تو سكي ابليكاسيون éducative thérapeutique. On a Magic Book في tout ce qui est imprimé ou l'utilisation de la réalité augmentée ou virtuelle للصغار في القصص ولا في الكتب coloriage. عندنا application اسمها Emotion اللي هي تستعمل tout ce qui est motion sensing الكابتور دو موفمون وكل في الريدوكاسيون. وعندنا une application جديده واللي هي براند جديده نتعلم اللي هي سبيسياليزي في tout ce qui est ludo éducatif avec un abonnement. une application كل شهر تلقى فيها دي معناتها دي جو جدد، دي فورماسيون جدد، دي فيديو ستريمينغ للصغار. مانيفيك. باهي يعطيكم الصحة الناس الكل. بالجا بلان شوز حاسين كل مرة نشوف حاجة. أنا بدي جو découvre en fait avec les participants شوية زاد le plus que le startup peut-être les informations اللي معروفين ولا اللي que j'ai pu trouver mais حاسة اللي ما شفت كان التوب نتاع الايسبرغ. et là je me dis comment je vais orienter le débat. Déjà voilà كان فما peut-être un détail en commun et c'est un truc connu pour les startups quand on essaie d'apporter une solution. مش هزيتها سي تيان حنعمل في اللي يطير. c'est une solution par rapport à un problème. Pour le cas de Hidayet, c'était un cas, la situation familiale, حاجة شفتها عاشتها. لطيفة aussi, c'est un constat. peut-être اللي قالوه عوض فانت زادة c'est un constat. أحمد كيف في خدمتكم توا peut-être un peu l'histoire نتاع chacune de vos startups, comment la genèse ولا comment ça s'est concrétisé l'idée. et surtout que مثلا pour Hidayet قالت اللي هي عندها le background technique. كل واحد le background نتاعو اللي يعاونوا surtout aussi pour trouver disons des cofondateurs عباد اللي معاك اللي باش تكمل معاك surtout الفكره اللي بالكش. là je lance un préjugé اللي يقول لك ليه حاجه كي s'adresse للصغار ça va pas marcher. توا surtout توا يظهر لي كتقول la période de confinement les e-commerce والا e-learning والا un zoom like sinon les idées خلاها. donc comment ça a commencé les débuts. là peut-être on revient à la casquette entrepreneur avant de parler des solutions comment on va aider les parents. donc كل واحد فيكم يبدا يحكي لنا شويه عواطف comment ça a commencé l'idée قلت مع الكوفونداتور نتاعك mais concrètement voilà pour qu'on vous retrouve avec une appli, le digital, le numérique, les participations des compétitions qui m'a le prix d'Orange etc. هو en fait Toufoula Kids c'était un constat, c'est par rapport à un constat sur le marché. mais aussi une aventure qui on veut faire ça, on veut cibler les enfants. donc le background انا والcofondateur on a un background artistique. on est issu du monde artistique. donc خدمنا برشا في l'illustration digitale pour l'édition éducative pour les enfants. Et on a trouvé que le secteur de l'édition ما فماش liaison avec le secteur technologique en fait. Il y a quelques années توا peut-être برشا changement صاير توا les éditeurs ils sont en train de revoir leur modèle, mais jusqu'à aujourd'hui il y a pas une transformation réelle du livre papier vers le livre numérique. Ça c'est le premier constat. Le deuxième constat c'est la qualité du contenu digital موجود. on peut trouver des applications mobiles éducatives peut-être qui sont un peu plus ou moins standard, mais la qualité en termes qualité image, qualité interactivité, attraction pour les enfants, il n'y a pas assez sur le marché du monde arabe. Actuellement, ça vraiment dans les 3-4 années dernières, ça commence à vraiment il y a vraiment une qualité qui est en train de se développer. C'est le deuxième constat. Le troisième constat, les contenus généralement ils sont dédiés pour kol ma houa parascolaire. Nous, donc le constat actuel, c'est un manque par rapport au contenu dédié à la sensibilisation aux objectifs de développement durable. Aujourd'hui, on parle beaucoup du changement climatique, des problèmes environnementaux, des problèmes sociaux, mais il n'y a pas assez de contenu qui explique ça pour les enfants. Donc, à travers ces 3 constats,
on a vu que Toufoula Kids, déjà le slogan interne Toufoula Kids, Naltaqi li nartaqi, yani il y a un objectif de sensibilisation derrière. Donc notre éditorial, il est axé à la sensibilisation, à l'engagement, c'est ça. On crée des contenus et des personnages, un univers de personnages qui sont liés à des concepts éducatifs pour engager les enfants ou expliquer les enfants c'est quoi l'environnement, c'est quoi le recyclage, comment on peut parvenir à faire des solutions, à trouver des solutions. Donc notre objectif, c'est de sensibiliser et d'engager les enfants, de leur donner, de leur expliquer et simplifier les concepts des objectifs de développement durable, et aussi de leur donner un univers imaginaire où il y a des personnages, différents personnages, Asdiqa, Hikayat Dawiya. Vous pouvez trouver un univers de cartoons. Donc, à partir de ces trois constats, on a développé le concept de Toufoula Kids. Un concept éditorial, un univers. Aujourd'hui, on est sur le produit lui-même. Donc, notre produit phare, c'est l'application, où on pourrait développer, on diffuse plutôt des contenus divers, dessins animés, les jeux éducatifs, mais aussi les storytelling interactifs. Les produits dérivés de Toufoula Kids, c'est le magazine. Donc, le deuxième produit, c'est le magazine connecté à l'application à travers des jeux de réalité augmentée. Pourquoi on a développé ça? Parce qu'aujourd'hui, en fait, les parents, ils ont un grand souci par rapport à l'addiction des enfants aux écrans. Les enfants restent beaucoup sur l'écran et notre objectif, c'est de donner une solution équilibrée entre le papier et le digital. Donc, le papier, c'est un magazine avec des thématiques diversifiées, on cible les enfants de 4 ans à 10 ans, donc un âge plus ou moins élargi, et une application mobile avec des contenus diversifiés où l'enfant va découvrir le monde et l'univers de Toufoula Kids. Donc, à partir de 3 constats, c'est vraiment le manque de contenu interactif, attractif, dédié à la sensibilisation des objectifs de développement durable pour les enfants, et aussi l'utilisation équilibrée entre le digital et le papier. D'accord. Merci Awatf. Hidayat, Sghartoun. En fait, comme je viens de le dire, Sghartoun a commencé avec l'histoire de ma sœur. Mais l'anecdote derrière, c'est que vu que je suis un ingénieur en informatique, je dois créer un projet de PFE. Et du coup, كنت قاعدة نفركس على بروجي كيما أيها الناس ونمشي نعمل ستاج. أخي تلفتت لي ماما قالت لي والله كتعمل بروجي يعاون به أختك راه ربي شاف. ثم غادي بدات تفادليك الحق. دونك وليت قعدت أنا وصحابي بلوتو أنا وان دي مو كوفونداتور اللي هو أنا وياه معناها قرينا مع بعضنا. قلت له والله je veux créer un truc pour aider ma sœur et ses enfants là. يا أخي خلطت علينا بروفنا اللي هو il nous a aidé في la conception disons de l'architecture الكبيرة بالكل اللي راه البروجي نتاعنا. On a essayé de trouver comment faire ce projet-là. On a commencé avec plusieurs idées, un livre digital, des exercices, des dessins animés. On a fait un constat que on est des ingénieurs en informatique. Ça, c'est vrai que c'est un produit digital, mais on a besoin d'un œil d'un expert. Et c'est là qu'on a abordé notre orthophoniste et notre psychomotricien. Et اللي ورا le contenu اللي موجود في l'application. On a dit qu'on crée petit à petit. On a pris le prix Orange Summer Challenge 2017. On a eu plusieurs aventures. On est les lauréats, on est les demi-finalistes de Blue Masters. On attend que ça reprend. On vient de finir notre accélération dans un accélérateur Phytonos nommé Plastic Lab. Et du coup, l'aventure mènera d'être bchoya. L'objectif, il est clair. La valeur de la start-up est claire. C'est d'aider ses enfants. Et du coup, notre slogan, c'est Transforming Educational Troubles into Superpowers. On transforme ces troubles éducatifs en des super pouvoirs parce qu'on a le thème. Ils n'ont pas un trouble, mais ils sont spéciaux.
ils n'ont pas un problème, mais ils réfléchissent d'une façon spéciale. C'est pas à eux de se transformer pour nous comprendre à nous, mais c'est à nous de comprendre comment ils réfléchissent. On essaie d'apprendre à nos enfants de réfléchir outside the box, or que ces enfants-là, ils sont nés avec cette capacité-là. Et du coup, c'est à nous de les aider à explorer ce génie qu'ils ont. Ça, c'est le qana'a نتاعنا اللي نخدموا بها في la boîte. Voilà, donc بشوية بدينا on travaille توا صغارتون en fait, on travaille avec les enfants, les parents et les spécialistes. On est, comme on dit, le lien magique entre les deux. On a découvert que un parent, c'est soit il n'arrive pas à détecter si son enfant il a ce trouble-là, manque d'information ou quelle que soit autre raison, et il n'arrive pas à savoir où aller. Chez l'orthophoniste, ou le psychomotricien, ou le pédopsychiatre, ou le شكون بالضبط وين نلقاه وين فما. Et du coup, on a décidé d'être ce lien entre les deux. Tu télécharges l'application qui est gratuite. Il y a on n'aime pas dire que c'est un test de diagnostic, on ne fait pas de la diagnostic, mais c'est un détecteur de signes en fait, de troubles éducatifs. Tout ce qu'on fait, c'est on essaie de détecter quand on a un enfant, il a des signes de troubles éducatifs. Si par rapport à un seuil moyen, il est positif, on lui recommande l'un des spécialistes qui sont les plus proches et utilise notre plateforme, qui est en fait une plateforme où toute la data اللي تخص الطفل الصغير هذاك باش يلقاها دون فاسون ديجيتال باش ينجم يعطيه لي زيكزارسيس يعملهم في الدار باش يسهل عليه البارون باش يكون عنده توت ان داشبورد باش ينجم يشوف البروغريسيون نتاع ولده شنو هي قاعده تصير لي remarques du spécialiste et même ils peuvent communiquer entre eux et du coup نصنعوا un environnement اللي spécialiste ترتاح عليه الخدمه elle se digitalise et le parent يحس روحه en sécurité سامحوني où la donnée الكلها عنده والطفل الصغير il est en train d'apprendre d'apprendre déjà en général et d'apprendre de vivre avec ce cadeau là وينجم يتعايش معاه ويتعلم كيفاش يتأقلم معاه en utilisant des dessins animés et des jeux vidéo qui sont adaptés pour lui et pour son besoin. Voilà, donc ça c'est صغارتون. يعطيك الصحة هدايات لطيفة. كيدنا انت قبيله شويه في الانتروداكسيون منين جاتك الفكره مي توا كونكريتمون كيفاش ان بارون ولا كيفاش حتى كونكريتمون حطيت الفكره اللي جاتك الكونستا اللي الاولاد ما عادش عندهم دو كونتوني سيانتيفيك اي انتريسون ابار لي تروك كون فو نتاع ديما هاو يتفرج في يوتيوب هاو ديس انيمي او مصباح الليل مساكن سموهم بيبي شارك دونك كيفاش كونكريتمون جاتك الفكره اي اون بلوس tu l'as mis حطيتها en application. En fait, c'est un cumul de برشا حاجات. أنا معناها هدايات elle s'intéresse aux enfants avec des troubles. أنا je suis une fille d'une maman orthophoniste. Donc j'ai beaucoup vécu justement avec les enfants. Ils ont des troubles ou ils ont des difficultés. J'étais trop avertie الحقيقة من l'effet نتاع التلفزة نتاع les نتاع لي على الصغيرات تاع دي شين بيان سبيسيال على الصغيرات. انا نذكر بنتي معناها وقت اللي كانت لافي 2 ans ولا يقولوا لي حطها تتفرج مثلا elle ne parlait pas encore حطها تتفرج على جنة مندرة شنو انت تولي تتكلم. et je trouvais ça absurde معناها كيفاش اليوم on pouvait penser ça كيفاش des parents ils pouvaient penser ça. et donc كل شيء جاي en fait quand كما قلت من بكري احنا les 3 cofondateurs on était membres d'une association de l'association Jeunes Sciences, donc on a pratiqué la vulgarisation scientifique وشفنا les effets نتاعها على الصغيرات durant presque 20 ans. Et quand j'ai commencé justement à faire des activités, ce qu'on appelle le mouvement du petit débrouillard, اللي هو نخلي صغير يصنع حاجات من لا شيء معناها. وبديت نشوف في دي كونسيبت تري كومبلكس اللي انا واحده من الناس قريتهم في البريباراتوار وما كنتش نفهمهم شنو معناها كيفاش on pouvait les simplifier avec une bouteille en plastique, avec un bouchon, avec un ballon, avec de la pâte à modeler. Je trouvais ça impressionnant. نذكر زيدا مره معناها j'étais à Marseille et on était justement dans ce mouvement de le petit débrouillard وهزينا ماتريالنا c'était rien du tout, c'était des gobelets, c'était du papier معناها essuie-tout etc. et on est parti dans la rue وفرشنا زربيه وعيطنا للصغيرات اللي في الشوارع اللي ما نعرفوهمش. on a fait avec eux des expériences ومشينا على رواحنا. et quand je me souvenais de l'effet de ce moment d'échange ما بيناتنا وبين الصغيرات كيفاش on était là assis par terre à faire des expériences et on expliquait des phénomènes والصغير il observe, il analyse, il essaye de trouver يمشي يلوج يبربش شنو باش يجيب etc.
قلت علاش pourquoi pas justement on ne vulgarise pas cette pratique et on la démocratise pas. Moi je pense que معناها tout enfant tunisien a le droit à cette pratique des sciences. معناها au lieu de passer des heures à apprendre des concepts qu'il ne comprenait pas, علاش ما معناها في 5 minutes في 6 minutes ça ne coûte rien du tout hors l'effet que ça fait sur les enfants. Et donc avec le temps بشوي بشوي قلت لك احنا بدينا كبرنا ولينا des adultes ولينا on a des enfants ونخمموا في l'avenir نتاعهم. On s'est dit pourquoi ne pas justement mettre cette activité elle était dans une spécificité d'association qui était assez sélective. مش العباد الكل ils sont informés كيما نشوفوا من بعد نحكيو على لايف معناها فما des initiatives ماهمش accessibles الكل en termes d'information et c'est beaucoup plus facile quand on est une start-up justement d'avoir les moyens de démocratiser cette information et de pouvoir toucher برشا صغيرات. هذاك علاش c'était un coup de tête انا نقول لهم هبله جاتنا خاطر توا كان peut-être avec le temps ونعاود نشوف les risques وبديت نقرا وكل شيء peut-être que je ne l'aurais pas fait mais الحمد لله ما كنتش نعرف حتى شيء على le monde de l'entrepreneuriat donc رميت روحي في وسطها الهبله et donc مشينا on a loué un local et on a commencé à créer le contenu وبدينا avec des ateliers. الحقيقة العام الأول on a fini avec 20 enfants معناها خاطر c'est pas quelque chose qui était connu معناها pour lui le parent شنو قاعدين تعملوا étude كي باش نجيكم حساب ذهني كي باش نجيكم ولدي بعد شهر باش يجيب 20 في الحساب لا c'est pas le cas. Donc il n'arrivait pas justement à voir l'effet direct sur l'enfant et surtout que la méthode en soi ماهيش نحط صغير ونبدا نصب له بالقمع دونك صغير وكي يخرج كيما يخرج من المكتب يشد يبدا يهرسل فيه معناها شنو قريت اليوم شنو شفت اليوم عقله il est incapable de redire ce qu'il a vu على خاطر le concept فيديو مبني على حاجات تحركت في المخ. Et donc, il dit que le parent بعد يقول لك لا je ne vois pas d'utilité معناها l'effet n'était pas visible à court terme. Donc العام الأول الحقيقة on a fini avec 20 enfants. ديما bien sûr كيما أي start-up des hauts et des bas ونبطلوا ما نبطلوش نسكروا ما نسكروش est-ce que c'est le bon choix ou pas. Et je me souviens ديما نحكيها هذايا que c'était un samedi في آخر juin et on avait un groupe d'aéronautique de 4 à 6 ils étaient 4 adorables garçons et ils ont travaillé durant 2 mois sur un avion غاد معناها télécommandé وهزوه وبداو يطيروا فيه. Quand je voyais كاللمعة في عينيهم معناها والطيارة تاعهم تطير je me disais Latifa il fallait qu'on continue quel que soit le prix معناها ça vaut vraiment la peine ça vaut le coup de continuer quel que soit. Et donc بشوية justement le concept il a commencé à se faire comprendre les faire على الصغيرات ولا يتشاف اليوم الصغيرات وقت اللي ولاو ils participent à Tunis Robots et ils gagnent معناها des prix على خاطر savent très bien parler والا لا على خاطر justement le concept فاهم ان نفهموا le pourquoi des choses معناها ناخذ الروبو نتاعي نصنعه انا نعرف les composants نعرف الديود ونعرف الريزيستانس etc. avoir un enfant de 8 ans qui lit un montage électronique اللي هو يصنع الروبو نتاعو et on a choisi on a fait un choix اللي هو il n'était pas payant من الاول الحقيقه de faire de l'électronique de base معناها نفهم صغير الحاجه بالحق كيفاش يصنعها معناها c'était trop facile d'avoir حاجات راكبين واحنا on les programme ولا on fait le code sur 3 lignes de code نعرف اللي هو معناها ça satisfait les goûts de tout parent نشوف صغير عمره 8 سنين يكتب في 3 lignes de code ويحرك في robot. Mais c'était pas le but. On voulait que l'enfant il crée son propre robot et il comprend le pourquoi de la chose. Et avec علاش les enfants voilà les scientiates ils arrivaient à gagner des concours علاش على خاطر يقدر يقف قدام جوري يعرف الروبو نتاعو من شنو مصنوع هو صنعه دونك حتى كي يوحل يعرف يصلحه. اي دونك ما عادش نحبوا صغيراتنا ونكونسوم حاجات جايين من برا كوم دي بواط نوار هاو مشي هاو تكسر هكا هاو تكسر ما نعرفش نصلحه تكسر ما نعرفش علاش هاني حركته لعبت بيه شهر ومن بعد مشي على روحه. لا le but c'est de vraiment créer un esprit critique عند الصغير انه ديما il se pose la question du pourquoi. Et donc من غاديك بدات les aventures بدينا نعملوا des ateliers de robotique d'aéronautique de physique بداو يجيونا des demandes عملنا حتى des ateliers de cuisine moléculaire باش نفسروا للصغيرات le rapport entre la cuisine et la science. اليوم بدينا on fait la sensibilisation sur les changements climatiques et d'ailleurs مع عواطف on a fait un événement عاملينه الغدوه كيفاش pour sensibiliser les enfants par rapport à la pollution par rapport à اللي عايشينه اليوم هو نشوفوا فيه لي فيلم نتاعو اليوم الكل.
اي بشوي بشوي اون فولون امباكتي انكور بلوس الصغيرات. وقت اللي ولاو يحبوا الصغيرات يجي يقول لك انا اليوم صنعت روبو، اما كي نحب نصنع واحد اخر منين نمشي نشري لي كومبوزون ولا وين نلقى لو كونتوني. دونك اون ا بونسي جوستومون ا كريي دي كيت سيانتيفيك اللي اليوم نجموا نلقاوهم يتباعوا سور دي بلاتفورم الكترونيك، ينجم واحد من جربه يشريهم، من جندوبه يشريهم اكسيتيرا. فوالا هذا هو غروسو مودو رحله 5 سنوات. Mais magnifique, ça change du baby shark تايا عادتك تحكي لي في ديمونسيون اخرى على نشوف فيها avec les enfants نتاع هنا نشوف فيهم انا صاحباتي هاو باش يتغشوا اللي هنا طيش له تلقى شاد يوتيوب وبيبي شارك وحاجه فيديو ساعات انا نقول لهم ما تعديش فيديو بيزار لا سا شونج نسمع طيارها وتصنع وكل من با صلصال. انا وليت نشري ليا ساعات صلصال نقول حتى بور مو ديفيرتي تقول لي ما صلصال كان نديروا ما يضربني يستعرفوا كان بسمارت فون لا سا شونج. احمد زاد كان تفسرنا شويه سورتو قبيله قلت لنا عندكم 4 برودوي كان ماني شديت كان شاده على حساب صحيح. دونك سي 4 là كل واحد فيهم qu'est-ce qu'il propose concrètement aux parents et à quoi ça consiste. En fait, on a 4 marques, مش 4 produits. Mais المارك الأولانية سبيكتروم هي spécialisée في tout ce qui est application éducative ou thérapeutique. في سبيكتروم شنو نعملوا معناتها عندنا التابلت نتاعنا ديجا معناتها نبيعوها كبرودوي هي اللي سبيسيفيك فيها هي السيستم ديكسبلوتاسيون نتاعها صحيح اندرويد مي ادابتي لونفون معناتها باش تلقاه في ان سيستم دو كونترول بارونتال. البارون يتحكم من وقتاش لوقتاش الصغير ينجم يستعمل التابلت، شنو هما لي زابليكاسيون اللي نجم يستحق لهم. وفي الفون نتاع التابلت قاعده تحسب اون ستاتيستيك لوتيليزاسيون نتاع التابلت هذيك باهي. علاش هذا الكل؟ على خاطر انا نؤمن باللي التكنولوجي جربت مع صغار وانه لي زابليكاسيون الكل باهين للصغار معناتها كو سوا صغير اللي عنده ديفيكولتي والا لا. اما اذا كنت تستعملها بالغلط اللي خدمته الكل يولي نيجاتيف معناتها على خاطر كيف ما ممكن حكيت شويه عواطف ولطيفه وممكن هدايات كلنا بدينا معناتها الكونستا انه التكنولوجيا تنجم تعاون. اما اذا كنت تستعملها بالخايب معناتها باش تلقى روحك في النيجاتيف برشا. اول حاجه سوليسيون عملناها هي تابلت وفيها سيستم دو كونترول بارونتال اللي يخليك انك انت تنجم تتحكم من وقتاش لوقتاش تستعمل الابليكاسيون. من بعد عملنا كونسيبسيون تاع ديزابليكاسيون اللي هما كل واحده تخدم دي زوبجيكتيف معينين للصغار، وحيد تخدم على الكونسونطراسيون، وحيد على لاتونسيون، وحيد على سويفي اوكولير، وحيد على الكتابه. معناتها بشويه بشويه باش نفهموا الوالي شنو هما الاهداف اللي تنجم تخدمهم مع صغيرك وكيفاش. منهم هما ولينا نعملوا دي فورماسيون كيفاش تستعمل لوتي معناتها التابلت ولي زابليكاسيون مع صغير، كيفاش تعمل لو سويفي، كيف ممكن تعديت به هدايات باركور. لي بارون في تونس ما يفرقوش بين بسيكوموتريسيان، اورتوفونيست، ايرغوثيرابيوت، بيدو بسيكاتر وكل. بدينا نعمل في السنسيبيليزاسيون على شيء هذا باش يعرفوا كل واحد شنو هو التاش نتاعو. معناتها ينجم يكون صغير عادي ما عنده ديفيكولتي صغيره نتاع 4 5 سيونس ينجم يتحسن فيها يحل الحكايه هذيك. بدينا في الشيء هذاك. من الكونستا هذه لقينا روحنا ياسر قعدنا في الديجيتال، دونك حبينا نخرجوا شويه من الديجيتال. شو خدمنا استعملنا رياليتي اوغمونتي معناتها بلوز او موان نفس اللي حكيتو عواطف اللي هما تو سكي سيبور بابي امبريمي اللي هما قصص معهم ان ابليكاسيون. الصغير كي يستعمل الابليكاسيون مع القصه هذيك ينجم يعيش نفس القصه برشا لغات او ميم طون ينجم يعيشها اون 3 دي معناتها ينجم يشوف لي زيفينمون تاع القصه هذيك الكل. وخدمنا دي اكتيفيتي دو كولورياج معناتها صغير كيف ما يلون الحيوان ولا يلون اون فورم كي يحط الكاميرا يخرج له معناتها الفورم هذيك اون 3 دي وتفسروا شنو الكونسيبت هذاك الكل. معناتها لهنا لوبجيكتيف انه اون في لو مارياج معناتها بين الغير والفيرتوال باش ما نخليوش الصغير ديما قاعد في معناتها في الموند فيرتوال هذاك. هذا سميناها براند ماجيك بوك اللي هي تستعمل تو سكي رياليتي اوغمونتي وفيرتوال مع سيبور امبريمي. ومن بعد مشينا للتوسكي ريدوكاسيون معناتها بالديتيكسيون دو موفمون. كيفاش؟ كيف ما تعرف هما دي كاميرا دو ديتيكسيون دو موفمون كيف الكينيك كيف كيلكو جو فيديو كيف الوي وكل. حبينا نوظفوا حاجات اللي هي تنجم تستعمل توسكي موشن سينسينغ في الريدوكاسيون تاع صغار مثلا عندهم ديفيكولتي ولا ادولت عنده ديفيكولتي موتريس مثلا باش يحرك كتفه ولا حاجه. شو عملنا دي جي فيديو سامبل معناتها دي زيكزرسيس عاديين اللي هو الباسيون كي يبدا يخدم به يحس روحه قاعد يلعب مي اون فيت هو ديغيغ قاعد يعمل في الريدوكاسيون تاعو. الكونسيبت سامبل ياسر معناتها
تلفزه كاميرا القدام الباسيون قاعد يشوف روحه في انترفاس تاع ان جو فيديو والثيرابيوت من التالي عنده اون انترفاس سور اون تابلت يختار لي زيكزرسيس يختار شنو البروبليماتيك نتاعو ويختار معناتها لي ديفيكولتي حسب ليفولوسيون نتاعو هو الكل و اون طون ريال يخدم معاه حسب لي زوبجيكتيف حسب لافونسمون نتاعو حسب معناتها زاد لي ريكومونداسيون تاع الطب ولا ليكيب بلوري ديسيبلينير اللي مع الباسيون هذاك. هذا الكونسيبت سميناه ريموشن معناتها على توسكي ريهابيليتيشن وموشن. الكونسيبت الرابع اللي هو اللونسمون تاعو بيانتو اللي هي اون ابليكاسيون اسمها نتعلم. سي اون ابليكاسيون كومبوزي اون 3 بارتي. البارتي الاولى هما سي دي جو لودو ايدوكاتيف معناتها باش يلقى صغير كل شهر لعاب جدد. البارتي الثانيه هما قصص معناتها كل شهر باش يلقى قصص ملتي لانغ معناتها احنا نستعملوا العربيه الفرنسيه والانجلي وميم طون نستعملوا اللهجه الدارجه التونسيه على خاطر بالنسبه لنا احنا اللهجه الدارجه لغه وهي الباز تاع الكوميونيكاسيون. فما برشا صغار اللي هما تو معناتها يتخلط عليهم بينات يشوف في اليوتيوب الانجلي الفرنسي والعربيه الوغ احنا في الدار نحكيو دارجه. حبينا نبداو بالدارجه معناتها اللي هي معناتها البوان الاولاني يدخل به في العالم نتاعنا الديجيتال اللغه الاصليه ومن بعد يمشي يعيش نفس القصه هذيك بلغات اخرى اللي هي فرنسي انجلي وعربي. والبارتي الثالثه نتاع الابليكاسيون هما سي دي فيديو اون ستريمينغ معناتها فيهم دي ديسانيمي معناتها ايدوكاتيف فيهم دي فورماسيون اللي هما مثلا سكراتش جونيور للصغار ولا دي فورماسيون معناتها نتاع دي زيكسبيريونس ساينتيفيك اللي نجم يعملهم في الدار وكل. وهذا كل سميناه كونسيبت نتعلم اللي هو باش يكون معناتها اون بلاتفورم نتاع كرياسيون دو كونتوني اون كونتوني كل شهر يلقى حاجه جديده فيها هي باش ينجم الصغير يبدا اتاشي بالحكايه هذيك وتعلموا معناتها بالديجيتال انه يتعلم دي كومبيتونس جدد. D'accord. يعطيك الصحة أحمد. Déjà, تبارك الله les parents qui sont en train de nous écouter, عندكم تبارك الله un bouquet. تو عرفتك, on ne sait pas quelle startup choisir et comment m'orienter. Là, on va switcher en fait, on va essayer un peu de faire la casquette le service et solutions et la casquette entrepreneur et surtout le parcours et le struggle entrepreneurial. Donc, femmes comme voilà, que vous avez femmes qui ont été incubées, femmes qui ont été accélérées, les structures, les doigts peut-être si vous cherchez du financement, retrouver l'équipe, le cofondateur, pas que l'idée, quand pour ceux qui viennent de nous rejoindre, en fait, j'ai fait le live mobile, le Zoom bloqué les lives à la page Startup Grind. Donc, plan B, on passe à mon profil personnel, même si j'aime pas trop ça, mais au moins on diffuse. Surtout que Zoom bloque les accès à certains participants. À laquelle on essaie de partager. Donc, je disais que si on essaie aussi de parler du côté du parcours entrepreneurial, peut-être famille chez des صعوبات لقيتوهم حتى pour convaincre partenaire اي حاجه نتاع ليه هذه نتاع صغار كما قلنا قبيله في الاول ليتيكيت نتاع ستارت اب اي تو سي دي certains domaines e-commerce حاجات ولا اي تي على الاخر ولا كلمات صعابه دي رياليتي فيرتوال اي تي ماشان اللي تقولوا بعض الصغار ok, non, c'est pas ça. Les entreprises. Donc, si vous avez rencontré ce genre d'obstacles, voilà, si vous avez peut-être des anecdotes, voilà, quelqu'un peut-être il est parent, voilà, il a son petit frère ou sa petite soeur, et il a qui m'a le cas مثلا تاع هدايات ولا حتى لطيفه ولا الكلكم معناتها اللي في الحياه نتاعكم اللي vous avez eu ce constat qu'il y a un besoin, qu'il y a un problème, il n'y a pas une solution et vous avez apporté la solution. Donc, si j'ai cette idée, comment pour que je commence, vers qui je m'oriente. Votre expérience personnelle, Hidayet, la semaine dernière, elle a pitché fait des modèles à Flatix, elle a participé à Orange, Awad, vous êtes qui a participé aux compétitions. Comme déjà, fait l'écosystème, Barsha Marboutin, Ahmed déjà que j'ai connu grâce à Dekayali Orange. Latif, elle est déjà allée à Dekayam Orange, mais je connaissais déjà virtuellement. Donc voilà, peut-être on a les réponses, mais la le guidance, comment, à qui on s'adresse. Si moi j'ai l'idée demain de faire un truc, un petit jeu éducatif, par exemple pour les malvoyants ou les sourds et muets, donc à qui je m'adresse, comment quand on sera peut-être أغلاط زاد أنتم غلطوهم كيما الأول تخلطوا القلب ورب كيما يقولوا ماذا بكم كان فما حد يقول لكم ليه مش من غادي من هكا. donc peut-être نبداو بعواطف خاطر ما قبل الحسفات اعمل هكا متاعيه هي عندي ما نقول عندي ما نبدا.
ما نعرفش انا دي كوتي انتربرونيال نقول انا اي واحد يحب يبدا بروجي في ليدوكاسيون معناتها في السيكتور ادوكاتيف اول حاجه يعملها يسال لي ستارت ابور بيدهم ولا لي زونتربرونور بيدهم اللي هما معناتها لو بروميير رون en fait il va prendre les entrepreneurs اللي هما déjà جربوا ils ont lancé leur projet les premiers à qui va معناتها يمشي يسالهم ناكد لك هما les premiers qui vont répondre les bonnes باش يعطيو les bonnes réponses باش يقصروا له ثنيه على الاخر كل واحد chacun en fait il a sa propre expérience bien sûr on est un peu différents mais il y a tellement des points communs entre nous les entrepreneurs في les contraintes في les challenges اللي تعدينا بيهم et aussi في les process انا les process les plus courts on a les process les plus longs donc انا je conseille tout اي واحد معناتها veut lancer son projet في l'éducation يسال les entrepreneurs. Deuxième rang, les spécialistes, les experts. Je m'arrête à un type l'éducation qui m'a Ahmed Moussel ou la Hidayet, peut-être ils ont besoin d'un expert. Les applications, expert pédagogique ou expert psychologique ou expert de santé. Donc ça, c'est important de khater alej. Là, c'est une question de produit. Le deuxième, les deuxièmes à qui on peut demander, c'est les experts fait le produit bidou. Tu vas lancer un produit, une spécificité, tu vas cibler une cible moyenne. Donc, des caractéristiques spécifiques. Le mieux, c'est de les experts اللي هما عندهم أنا معناتها معرفة بالبرودوي ولا بالكاركتيرستيك تاع البرودوي. Les troisième rang, je ne sais pas des rangs, mais à mon avis, ça c'est mon constat. C'est les programmes. Les programmes, ils font حاجة concentrée par rapport à ton produit, par rapport à ton business model, les étapes, ce que tu peux faire. Les programmes, quand on a un programme, il pourrait être un bootcamp. Le Blue Master, vraiment, c'est un programme de 5 jours, un bootcamp, mais il est concentré. Le plus il y a vraiment, c'est très concentré. Et il y a aussi le networking. Donc, le networking, tu vas trouver, il y a plein de gens qui vont te conseiller. N'hésite pas à demander l'information, n'hésite pas à envoyer les messages, n'hésite pas vraiment à frapper les portes. Donc, à vous, vraiment, les entrepreneurs, les experts, les programmes et aussi les gens qui peuvent t'aider dans ton networking. Donc, essaie d'agrandir le maximum le networking. Vraiment, c'est une valeur ajoutée. Donc, ça, c'est le projet. Deuxième chose, n'aie pas peur. Lancez à la rouille, comme je te dis, pas de problème. Juste حاجة واحدة, c'est le temps. Il faut donner de l'importance للوقت. Tu peux passer 5 mois, 6 mois, مهمش شوية في un projet. 5 mois, c'est pas de l'argent à carreau, mais aussi des partenaires معاك, عباد معاك في le projet. Donc, tester le produit, تهبط sur terrain. Ça, c'est vraiment les plans d'action qu'il faut vraiment lancer rapidement. Elle est vraiment honnêtement, mais il faut les mettre en premier plan en fait, en premier rang. Voilà, donc à qui ils peuvent demander donc quoi d'autre. Donc ma vision par rapport à mes conseils par rapport وراه توقع التعلم انا بديت تو مزت vraiment à chaque fois نتعلم في برشا حاجات. Il y a toujours des gens qui t'aident. هذه أهم حاجة نقول لكم. Il y a toujours des gens يعاونوا برشا partout في تونس وخارج من تونس. Voilà. يعطيك الصحة عواطف. déjà c'est excellent feedback et tout. surtout moi je retiens الكلمة اللي قالتها le network. فما زاد قبيل لطيفة ولا حتى أحمد ولا هداية ولا الكلكم en fait qui s'est répété لي أنا نعرف شنو نعمل mais je cherchais l'expert. شنو اللي باش يعمل لي بالضبط, qu'est-ce qu'il va me proposer. فما des trucs, moi mon background il est IT, bah je gère pas la rédaction, c'est quelqu'un d'autre qui va faire la rédaction.
le côté psychologique, d'autres aspects des start-up ils ont finalement des éléments clés, mais je ne sais pas tout faire. Donc, هذيك ساعات نغلط الغلطة et que j'essaie de tout faire, mais on ne valorise pas l'expertise de chaque حاجة في البوكل نتاعنا du parcours entrepreneurial et du coup, ça nous crée des obstacles. ساعات حتى تعطلنا le chemin au lieu de faire point A, point B directement, on fait tout le tour pour nous retrouver. لطيفة زادة كانت نجم انت كيف الفيدباك نتاعك شنو هما les institutions ولا حتى العباد اللي تعاملت معاهم si tu as des conseils للعباد qui veulent s'orienter في الحاجات اللي par exemple s'adresser proposer une solution pour les parents donc la cible اللي باش يخدموا عليها le produit il s'adresse directement disons les enfants خاطر هما les utilisateurs finaux mais disons aussi les parents c'est une cible خاطر هو il va fournir et acheter le service ولا la tablette qui est un des services اللي عند أحمد ولا مع il va contacter Hidayat ولا عواطف ولا télécharger l'appli ainsi de suite. Donc comment vous quels sont vos conseils surtout comment ça se passe chez vous شنو اللي صاير في الخدمة نتاعكم؟ En fait انا نقول انا معناها المثال نتاع انسان كاليسي كبر وعمل كارير ومن بعد يقول زعما جو نوس با نحب نحل لونتربريز زعما جو لو في ولا جو نو في با اي سورتو العبد اللي يبدا يقول انا ما نفهم حتى شيء في الانتربرونيا انا انسان كنت ما نفهم حتى شيء في الانتربرونيا et je me suis retrouvée à gérer une entreprise معناها كنت d'ailleurs حتى العام معناها la deuxième année de sciences وين je la gérais et je finalisais ma thèse et ديما معناها je disais toujours كنت نعارك في deux grains d'argile نشوف فيهم comment ils vont réagir كي نزيدهم شويه مي donc j'étais derrière mon ordinateur ونتذكر حتى mes cofondateurs quand ils parlaient de passif ou actif ou حاجات c'était du chinois معناها pour moi بالحق معناها vraiment c'est pour dire que راهو on y arrive معناها وقت اللي نحطوا كونت اون مي كوريا وقت اللي نبداو نمنوا بالفكره نتاعنا ونمنوا اللي هو سي اوتيل ونمنوا اللي سي امباكت راهو كيل كو سوا لو كورسوس نتاعنا اون فا ياريفي نعرف اللي توا دو بلوس اون بلوس في لي يونيفرسيتي لونتربرونيا دخلت ان طون كو ماتيير اي لا كولتور انتربرونيال دخلت سوف كو راهو حتى كان ما فو نافي با يو سا معناها في الكورسوس نتاعكم فو بوفي الفير معناها شنو اللي يلزم en fait انا جو قلت لك je me suis retrouvée avec deux cofondateurs اللي هما ils travaillaient dans le monde des entreprises etc donc ils savaient un peu ce qu'ils faisaient et là je me suis retrouvée هكاك j'étais dans un labo de recherche et je me suis retrouvée dans une entreprise donc avoir confiance en soi déjà نمن اللي انا نجم نفهم نجم نوصل نرمي روحي وين نلقى انا جيت دايوغ عملت معاك بهيه مره افيك لو ريزو ذا نيكست تو من وين نلقى فورماسيون نرمي فيها روحي لا ميم تيماتيك نعملها 4 و5 مرات على خاطر نمن اللي كل واحد يعطيني ان بوين دو فيو ديفيرون على خاطرني مره عملت فورماسيون اون ديجيتال ماركتينغ كهو نقول سي بون انا عملتها تعلمت لي وين نلقى اون اوتر اوكازيون نعملها j'ai participé à beaucoup de programmes j'ai participé au programme WhatsApp اللي هو كان معمول من l'association TAMS j'ai participé à des programmes de mentoring مع l'MAE اللي هو pour des femmes entrepreneurs un échange de mentoring j'ai participé à un programme de mentoring avec la fondation Thierry Blair Foundation on a participé au MIT في البحرين وقتها avec le lancement justement du Blue Master on a participé à plusieurs concours ومعناها من الاول تلطخنا من الاول برشا عباد يقولوا لنا في شنو قاعدين تعملوا هذا سي ان تروك كي نو باي با كي مشينا للام تي جاونا عباد معناها دي انفستيسور اللي يقول لك يا اخي علاش تعلم فيه انت صغير يصنع فيه الروبو نتاعك ما يجيبها حاجه حاضره وعلمه يتحرك et tu vas gagner beaucoup plus d'argent برشا عباد قالوا لنا علاش هالو كونتوني هذايا ما تحطوهش ديجيتال وتبيعوه ça va ramener encore plus de l'argent je pense que هوني فما un petit معناها un fil très mince entre الفكره نتاعي اللي انا نمن بها ونمشي نوصل فيها حتى كان العباد يقولوا لي لي ça va pas beaucoup rapporter beaucoup d'argent على خاطر انا ممنه بالامباكت نتاع انه صغير يمس وانه صغير يحرك الامباكت sur l'enfant mais aussi فما كان لورغوي نتاع احنا تبارك الله لي انجينيور نتاع لي انا مهندس وشكون وهذاك باش يقول لي باش يعطيني افكار ولي انا كما قلت نتوما انا نفهم كل شيء. Et je pense que tous ces programmes d'incubation, d'accélération, un programme. J'ai fait la BES pour l'entrepreneuriat social, j'ai fait TAWA avec Awat, on fait le TCS, et on postule à toute phase,
on a besoin d'experts اللي هما يكونوا بحذنا باش يخرجونا باش خاطر احنا dans le quotidien de la vie نهكملوا احنا روسنا في الفولون وهاو ما يقصها وهاو قصها وكريها وشهاري هاو ça marché هاو ça n'a pas marché. Donc je pense que la participation à de tels programmes تخلينا نقفوا شويه on fait une pause ونقول انا في شنو معناها ça me permet حتى بيجي de prendre du recul par rapport à ce que je suis en train de faire. وساعات كي نبدا عيني باش نبطل زاده ونوقف ونحكي العبد نقول له هاو شو عملت وشو عملت وشو عملت انا بيجي وبين روحي نقول معناها regarde tout ce qu'on a fait depuis, ça vaut le coup de continuer, mais aussi on a un œil d'un expert حتى مش لازم يكون un expert معناها rien que le recul, rien qu'un regard tierce par rapport à ce qu'on est en train de faire, je pense qu'il faut معناها le faire. Et la deuxième concept, c'est la persévérance. Si on نشوفوا في les concepts في les valeurs نتاعنا معناها une idée elle peut changer اما je pense qu'on doit garder les valeurs اللي تبنيت عليهم l'entreprise نتاعنا. ان on ose ما نخافش نخاطر je prends le risque je faire des choses. نسمع لو كونساي نتاع العباد الاخرين معناها انا نذكر وقت اللي اول مره قالوا لنا راهو اللوجو نتاعكم الاولاني ياسر ماهوش مزيان معناها البت الليله ما رقدتش كيفاش انا يقولوا لي حاجه مش مزيانه سوف كو افيك تو طون خدمنا على رواحنا تعلمنا نسمع معناها يقولوا لنا الحاجه دي ماهيش باهيه الحاجه دي ماهيش مزيانه سي با ايفيدون دافوار دي فيدباك نيجاتيف دونك il faut apprendre à avoir معناها ان نتعاملوا مع دي فيدباك نيجاتيف tout ça je pense que c'est à apprendre. اما المهم كي يبدا عندنا ثقه في رواحنا عندنا ثقه في لي فالور نتاعنا يفولي لازمنا نشدوا فيهم معناها نجم نبدل كما قلت لك نبدل فكره نبدل بزنس موديل مي جو بونس كي فو غاردي لي فالور اي لو بارتاج. نعرف اللي لو بارتاج ماهيش حاجه ياسر كومون وياسر كورونت مي جو بونس كو سي تري امبورطون معناها افوار ان بون نيتورك بارتاجي لانفورماسيون ميساج كي انا نسمع حاجه نعديها من بعد نيسيسيرمون باش تعاود ترجع الكوره معناها اي ليكزامبل افيك عواطف اي لو ميور اكزامبل بارتاجي على خاطر اليوم انت شو بارتاج تنجم تربح باخر وقت اللي نهار اخر هو ينجم جوستومون يربحك برشا وقت والحاجات اللي تعلمتهم انت ميساج كي تنصح بيهم غيرك على خاطر اللي عملته انت في 5 سنين كما نقول انا لي ستوديون نتاعي الاغلاط اللي عملتهم انا في 5 سنين ماذا بيا كان اليوم quand je vous coach à casser ou كل شيء je vous épargne 5 سنين هذوكم وتعلموهم انتم في شهر وشهرين. Donc partager au maximum ça ne pourra que nous permettre de créer un écosystème اللي هو solide stable ويخلينا الكل نقدموا مع بعضنا معناها plus sereinement. Voilà. يعطيك الصحة يا لطيف. Et je vais rebondir فما un détail اللي قلته انت كيما عواطف on va revenir à l'importance du networking et d'appartenir à un réseau ولا حتى تحاول شوية تعرف عباد حتى دق الباب تسمع عليهم mais surtout le feedback اللي قلتها انت من الأول مخيبها يقول لك مخي باللوجو ولا surtout كي تمد لهم اللوجو هكايا وتقول له أعطيني رايك قول أول حاجة تجي في مخك ويهبط عليك باللي هو c'est réellement ce qu'ils pensent. C'est valorisant. أنا ساعات تصير avec des clients que j'accompagne ولا حتى des entrepreneurs تلقاه فوالا شاد صحيح في فكرته تقولوا لي فيدباك يقول لي لا ما يهمنيش هو ما عرفش يستعملها مش هو سي با مثلا يوزر فريندلي ولا حاجه قولوا يا فما عباد تخلص فلوس هاك الفيدباك نورمالمون بالفلوس لي مارك ولا سورتو لي مارك الكبار فوكس جروب اللي يلم عباد يجي يقعدوا يبشبش بيه يوكلوا يعطيه كاسكروت ويعطيه جازوس ويزيد يخلصوا باش يتفرج في البوب ويقول له اسكو سا ما شوكي اسكو بينا لي غورتا هذيك وكل معناتها سي نورمالمون اون باي دو لارجون ولا تاعهم ساعات بور ريبوندر ا دي كيستيونير فما عباد البر اللي خدمتهم اللي ريبون ا دي كيستيونير دونك بالحق واحد يعطيك الفيدباك سي فري بون يقول لك تدخل يحب لك الشر ولا عندك كما قلت انت بارتاج ومش بارتاج مي حتى الفيدباك حطوا ميم سي تحسوا العبد هذاك ني با تري فيابل ولا ساعات يقول لك تشوفهم منه هذاك كما قلت انت انجينيور مش انجينيور لي زيدي هذوك مي اي فيدباك على الاقل اقبلوا حاولوا كيفاش تشوفوا peut-être si c'est pas utile à l'instant T peut-être dans le futur ou dans un court terme ça va être utile. L'idée انت ton parcours et ton histoire et surtout tes learnings في البيريود نتاعك déjà pour commencer انت question spéciale est-ce que كي بديت تخدم في البروجي وكل امك اللي قالت لك انت تعمل بروجي تعاون به اختك قالت لك ليه يعني نفدلك في بالي باش من بعدك ولا قالت لك بالعكس والله يعطيك صحه سمعت كلامي Voilà, c'est une très bonne question. على فكرة أما non, mes parents en fait من الأول هكا ils ont un petit peu hésité et après tout 6 سنين قراية باش يقولوا لي باش في الآخر تهزهم
اما لي سيتي معناها ما نوصلش لنا اونيتمون معناها يمون ايدي سور بليزيور بلان. انا مون باركور ان فيت انتربرونيال ما ظهر لي كمش نزيد برشا حاجات على اللي قالوهم عواطف ولطيفه ابخي تو هما قبلي معناها في الدومين انتربرونيال. انا باش نزيد عليهم حاجه واحده بركه. صحيح كيما قالت لطيفه يلزمك تمن بالبروجي نتاعك بطريقه مأهوله خاطر بالحق سا سي ton bébé. Mais il faut se mettre en tête deux choses. De un, on peut jamais faire un projet tout seul. Donc, marier ton équipe, tu pourras rien faire. Donc, يلزمك تمن انه البروجي نتاعك هذاك راه ماهوش نتاعك انت، راه نتاع ton équipe. Il faut bâtir une équipe اللي ممنه بالبروجي كيفك، اللي تحب تقدم بيه كيفك، اللي وقت اللي تحكي معاه كانوا سالاريي ولا كوفونداتور، c'est son équipe à lui, c'est son projet à lui, il se bat à fond على خاطر البروجي. Deuxième chose, ما نخافوش اني ندوروا ونحكيوا على البروجي نتاعنا avec الفكره انه باش يسرقوا لي مشروعي، باش يسرقوا لي البروجي نتاعي. حتى حد ما يسرق لك المشروع نتاعك. رانا ما فماش انت بركه كي يو سيت ايدي لا، اما ما فما كان انت اللي باش تخدموا بالطريقه هذيك. دونك دور وتحكي على البروجي نتاعك باش تسمع الفيدباك من هذا والفيدباك من هذا. فما فيدباك باش يبكيك باش يخليك تشد الفرش نهارين تلمع وجهك، فما فيدباك باش يعطيك موتيفاسيون عام. اي دوكو ندورو ونحكيو ونسمعوا خاطر ما فيها باس. راهو احنا باغ اكزومبل في صغارتون اون بيفوتي دو فوا. معناها انا جو سوي لوريات دو موفجي 2018 ذا نيكست وومن 2019. جي بيتشي البروجي في باريس، في امستردام، في المغرب، في تونس. مشي نهار خدمتي نبيتش نهار كامل وانا نحكي على البروجي، نهار كامل وانا هاو كيس كوني اون تران دو فير. مش على خاطر جيم بيان بيتشي، بالعكس انا نخاف كي نقف قدام العباد ونحكي الحق. اما il faut entendre les avis des gens. يلزمك تسمع ان بارون في البلاد هذه مش كيما ان بارون في البلاد هذه. كي تسمع البارون بالحق هو شنية الحاجة اللي مقلقته، انت كيفاش باش نجم تعاونوا بالعكس بالطريقة هذيك راهو باش نجم تقدم البروجي نتاعك. خاطر on peut être les meilleurs entrepreneurs, avoir les meilleures notions, the best business plan, business البزنس كانفاس نتاعك معناتها ان تروك دار اصلا تنجم تكون طايره على الاخر في لي تروك تيوريك الكل. ton seul et unique ennemi c'est le marché. Si le marché il te refuse, ça sert absolument à rien. Et du coup اسال لوج ما فيها بس c'est tout à fait normal اني فما عباد باش تقول لك ايه، فما عباد باش تقول لك لا. il faut accepter que on peut pas plaire à tout le monde, mais il faut aider à entendre. Et il y a un mot que un des membres de l'accélérateur اللي كنت فيه ديما يقولها: don't fall in love with your idea. ok, même بالprojet, mais le projet on peut l'avoir sous différentes formes. On peut changer des choses qui ne s'adaptent pas avec ton client. Après tout, si tu n'as pas de client qui va acheter, ça sert à absolument rien d'avoir un projet. Et du coup, c'est ça. Donc, mon expérience personnelle, c'est à l'عائلة الكل سمعوا به البروجي ملي أنا مسكت فيه. Donc, ما خليت حد ما سألتوش، ما خليتش فورمولير ما عمرتوش، عملتهم الكل. التوا نشارك في لي بروجي. bon توا وليت مؤخرا شوية on prépare le lancement, le grand lancement du projet, et du coup on est un petit peu débordé. Sinon voilà معناها c'est ça un parcours d'entrepreneur. تقرا كيما قالت لطيفة باش تلقى روحك تقرا في أشياء غريبة شنو كاريمون. لا alors كيما أنت باك جراوند مش فينانسي واش تحط تخدم بيلان وحكايات غريبة عجيبة في الفينانس، تلقى روحك بالحق مصبح نهارين وانت ماكش فاهم فاش تحكي، تقرا من اول وجديد. مي سي سا لافونتور، سي سا بالحق. سي انا ديما نقول لهم l'objectif c'est vrai d'avoir un multinational company اللي في البورصة واللي تحب عليه الكل، مي سي لافونتور اللي من وراها. يعني انا مش مون كوفونداتور سيف الدين وقت اللي نقولوا له سي كوا تون اوبجيكتيف يقولنا انا مون اوبجيكتيف صغيرتون تبدا تمشي وحدها، ليكيب ماشيه وحدها، وانا تلقاني خرجت من السوسيتي نمشي نحل ستارت اب اخرى. اكل الفوضى نتاع ستارت اب في اولها هذيك اعز حاجه فيها. اي دوكو يفو سليسي عليه بالحق، اما بروحك اما بتون بروجي واسال. وكيما قالت عواطف يفو agrandir son réseau de communication. ما غير العباد ما غير العباد اللي تعرفهم بالحق ما عندك وين توصل لبعيد. يعطيك الصحة هدايات. أحمد أنت اسكو سي لي ميم فيدباك؟ عندك شي اكسبيريونس أخرى؟ عايشين في نفس البلاد دونك تعدينا بنفس المشاكل. معناتها واحد باش يحل في ستارت اب لازم يحضر روحه للكفوف باش يتعب برشا مع الإدارة
وباش يلعب برشا انه يفسر البروجي نتاعو للعباد اللي هي معناتها انت تبدا تحبوا البروجي نتاعك، هو يبدا يكسر لك في طموحك وكل وسامحش بوكل. معناتها لازم تحضر روحك نفسانيا الحكايات هذوما، معناتها حاجه عاديه على الاخر. اذا كانك ماكش حاضر الحكايات هذوما ما ننصحكش تعمل انتربرونيا جمله في تونس. معناتها البروجي نتاعك شطب عليه، خاطر باش تولي في ديبرسيون تعب وكله، باش تتعب انت وتخسر صحتك بوغيان. مي في الكا براتيك احنا كيفاش عملنا؟ معناتها احنا في البراتيك كلينا برشا كفوف معناتها ديجا اداريا باش حلينا شركه وباش عملنا ستاتيو نتاعها وكل اللي هي الريبون لي زوبجيكتيف اللي نحبوا عليهم. احنا ديجا قعدنا قرب 9 شهور معناتها. من بعد 9 شهور هذوكم حلينا شركه وكل، بدينا نخدموا كيلك بروجي صغار وكل باش معناتها تفينونسي لاكتيفيتي نتاعك، مي باقي شويه معناتها. دونك اون ديسيدي باش نعملوا اون ديمو كبيره ننفستيو فيها هي، ومن بعد نمشيو لي فون دانفستيسمون. اول غلطه نتاعنا احنا مشينا لفون دانفستيسمون في باوربوينت وديمو هكا معناتها، اللي هي غلطه كبيره على خاطر ما عملناش بزنس بلان وكل معناتها، اللي هو نورمالمون اول حاجه تعملها. احنا وقتها ما لقيناش عباد تنصحنا ولا تعاوننا وكل. دونك لهنا كيف ما قالوا اللي قبل الكل، اسال اعمل نتوركينج وكل قبل ما تبدا. البزنس بلان معناتها كيف ما قلت ديت شنو معناتها حاجات ما تفهمهاش، اما لازمك تتعلم، لازم تقرا، لازم تعيط ليزيكسبير وكل. بعد البزنس بلان هذاك انك باش بيتشي، واللاغ نتاع البيتشينغ ماهوش سهل معناتها بالحق. مش كيف باش تحكي جرون بوبليك، مش كيف ما تحكي مع بوبليك سيبل، مش كيف ما تحكي مع دي انفستيسور. واللي انفستيسور فما انواع، فما اللي عنده اون كوز تنجم تكون سوسيال، فما اللي عنده ما يحكي لك كان فلوس، فما اللي يحكي لك برودوي، فما اللي يحكي لك كان فالوريزاسيون. معناتها لازم انت بيدك قبل ما تمشي لانفستيسور ولا الفون دانفستيسمون ولا حتى ان جيستيونير دو فون، تعرف روحك شكون تيسيبل، البلان تاعك ماشي لشنو معناتها، وشنو هما الحاجات اللي تنجم تضحي منهم في البروجي. مثلا نجم يكون بروجي نتاعك كبير برشا، يقول لك يخدم لي كان 10% منه، لي سيرفيس الاخرين كل نحيهم. اللي احنا صاروا لنا برشا دي كومبرومي لازم تعملهم في الشركه ولا في البرودوي نتاعك باش تنحيهم، باش انت من شيره تراضي جماعه الفينانسمون، مي او ميم طون هما يقولوا لك هذا مش من عدم من الاكسبيريونس نتاعهم، وهما تنجم تكون معناتها عندهم فيزيون القدام ما ينجموش يحكيوا لك فيها من الاول. معناتها هذوما حاجات اللي انت ما تنجم تعملهم كان بار اكسبيريونس. واللي يحب يحل ستارت اب في تونس دو بريفيرونس قد ما يبدا بكري قد ما خير معناتها، على خاطر معناتها الدنيا تتبدل في ساعه. احنا كي بدينا قبل فما كان 3 ولا 4 فون دانفستيسمون، تو ولاو برشا ديزاكسيليراتور اللي هما بيدهم يهزوك دي فون كل. معناتها قد ما تبدا بكري، قد ما تعرف عليهم، قد ما انت تشارك في لي كونكور، قد ما تعمل النيتوركينغ نتاعك وكل، ديجا تولي تعرف الناس الكل بريسك. معناتها راهو تونس صغيره برشا ويعرفوا بعضهم برشا، منهم هما من البيتش هذاك تلقى روحك في كونكور اخر اللي يهزك البلاد اخرى تعمل بيتش وكل، وتتحل عينيك تولي تعرف برشا حاجات اخرين معناتها، وبرشا دي تيرم تكنيك تولي تستعملهم وكل. معناتها الانتربرونيا راهي حاجه براتيك، انك باش تقعد تقرا برشا وكل قبل ما ننصحش بها، ننصحك تبدا في البراتيك اما عارف على شنو قادم. معناتها عندك بلان دافير، عارف روحك وين تحب توصل بالبروجي نتاعك، شنو من الحاجات اللي تنجم تضحي بهم وكل، وتحاول معناتها بيناتك بين روحك انك معناتها تاخذ شويه ركول من البروجي نتاعك وتشوفه بنظره اخرى، انك ديما غاطس فيه وانك تخدم فيه وكل، راهو ساعات يضيعك معناتها على الاوبجيكتيف اللي كنت حاطه في مخك. معناتها لازمك ماذا بيك معناتها من عام لعام تبعد شويه وتقول شنو هي الفكره نتاعي عملناه والكانت، وشنو هي تو، وشنو هو الاوبجيكتيف نتاعي تو، معناتها شنو هي تبدل. على خاطر تنجم يجي واحد في ليكيب جديد يبدل لك النظره نتاعك على البروجي، ينجم معناتها ان فون دانفستيسمون يمبوزي عليك حاجه اللي هي في الاول تظهر لك انت صعيبه، في الاخر هذيك اللي باش تحلك ان اوتر مارشي. معناتها صحيح ساعات المارشي معناتها هو اللي يحكم فيك انك ستارت اب تاعك تنجح ولا لا، مي ساعات زاد الاكسبيريونس نتاعك انك انت تصنع المارشي نتاعك معناتها باهيه. ولازم تحط واحد في مخه انه في حال ستارت اب راهو كيف ما تنجح كيف ما تفشل. معناتها انا فشلت مش عيب، تنجم تسكرها وتعاود من زيرو. ساعات انك تعاود من زيرو راهو خير من انك تصلح اغلاط نتاع ستارت اب اللي بدات بالغلط وكل. معناتها كي تبدا باز غلطه وانت ما في بالك شو قاعد تتعلم وكل، تنجم تعبك برشا. معناتها ديجا برشا دي ستارت اب توانسه تو نشوفوا كي حال ستارت اب تاعو الثانيه ولا الثالثه خاطر غلط في الاولانيين يلقى روحه رابح برشا وقت، خير من اللي انه صلح في الاولاني. معناتها هذوما لي كونساي اللي نشوفهم انا يعاونوهم. احنا كان جينا عملنا 3 تور دو تابل دو معناتها دو لوفي دو فون، زوز في تونس وواحده في عمان. والتوتال عملنا 1 مليون دينار معناتها لوفي دو فون،
وتو معناتها اون فيز لانترناسيوناليزاسيون معناتها ونشوفوا لي فون في الانترناسيونال خاطر في تونس حتى كان فما الفلوس نتاع لي لوفي دو فون وكل اللي يحكيوا يقولوا فماش فلوس مش صحيحه موجوده الفلوس مي تقعد اون دينار معناتها باش تخدم كان مارشي لوكال فهم برشا حاجات معناتها اللي ما تخليكش تجي تخدم في تونس برك معناتها احنا اللي برودوي نتاعنا الاكثريه كيف الكا نتاعي انا وعاطف نتصور معناتها سي الانترناسيونال معناتها ولو موند اراب معناتها لازمك تفكر في حاجه اللي هي تجم تسكيلي بها معناتها انك تقعد في تونس وتشوف دي فون دانفستيسمون توانسه برك ما تكفيناش بور لو مومون هذا هو معناتها لي كونساي اللي نجم ننصح بهم يعطيكم الصحة أحمد هدايات لطيفة عوض تبارك الله beaucoup de retours وكل j'espère اللي يسمعوا فينا donc ils essaient de prendre note ou de prendre ça en considération donc si j'essaie de récapituler le network et surtout malheureusement mais personnellement je ne sais pas si c'est un problème les labels ils cherchent pas trop l'information à l'internet il y a beaucoup d'informations les médias qui parlent d'entrepreneuriat les vidéos il y a des émissions on a fait tout nous ramener ou l'émission des pitch مثلا اللي فيها مروان ضمايد اللي تحكي عن l'entrepreneuriat il y a les fonds il y a les incubateurs les coworking space bon peut-être malheureusement côté région كل الأكثرية كلهم موجودين في تونس ومن بعد شوية في سوسة mais si vous êtes في تونس déjà vous avez le luxe il y a les accélérateurs incubateurs ما كيفاش نبدا نسمي نقعدوا الغدوة نسميو donc n'hésitez pas à voilà donc بيبان تشوف زاد les entrepreneurs نتاعهم كيما قالت زاد لطيفة ولا surtout قالت لك مقبلة محمد à chaque fois il y a une occasion je participe à des pitchs il y a les compétitions surtout pour l'entrepreneuriat féminin il y a beaucoup d'opportunités اللي قاعدين يتحلوا et الخارج aussi معناتها هدايات je crois dernière الجمعة اللي فاتت كنت participé في un événement je crois في d'autres pays arabes et tout, surtout avec le virtuel, c'est simple. Vous vous téléportez, donc il ne faut pas hésiter à surtout de poser des questions et avoir des feedbacks, le maximum de feedback. Et ممكن حتى ساعات يسهل عليك الطريق اللي انت مصعبها et deux le network et les réseaux. Là aussi, je récapitule خاطر كما قلت قبيله حاله لايف على الفيسبوك نتاعو بيسكو على الباج زوم اليوم صباح مبوغي مقرف زوم بضخامه. Donc pour mes amis en fait اللي تابعوا فيا qui sont parents et qui ont des enfants صحيح ما نعاونكمش في البيبي سيتينغ نتاع اولادكم عندي مره واحده اقترحت لاصحابي باش نبيبي سيتي ولدهم يا اخي هذول يخافوا على ولدهم دونك قالوا لي لا ما تقلقش روحك دونك عملت لي عليا tant qu'ami mais là donc si je fais un récap là on a le panel des startups qui essaye d'aider et facilite la tâche aux parents, surtout pendant le confinement. Pendant le confinement, je sais que beaucoup d'entre vous n'ont pas chômé. Et le boom, c'est pas le boom qui met ça, l'e-commerce, c'est là où on a découvert le e-commerce, voilà, le digital, qu'on peut tout faire en ligne, même pas, voilà, la transformation digitale, mais vous, surtout, avec des parents, et là, peut-être que je cède la parole à Watf et Latif. Ils ont fait 24 épisodes et كل يوم il y a un expert معناتها مش حتى منهم من l'équipe معناتها 24 épisodes كل يوم في رمضان اللي 24 experts اللي كل مرة expert d'un domaine اللي ils partagent quelque chose pour les parents. عواطف je te cède la parole كان تحكي لنا على les épisodes هذايا surtout l'idée les feedbacks comment ça s'est passé. هو نحب نقول لك بهي en fait احنا 3 ستارت اب مش زوز والانيشيتيف جات من ستارت اب اللي هي صابرين ابراهيم وتمنينا تكون معنا في البانيل اللي هي زاده في الاتاك عندها ستارت اب كلاس كويز دونك الانيشيتيف جات من صابرين كلمتني كلمنا Sabrina, je l'ai contacté, elle n'était pas disponible. Ah, d'accord. Donc l'initiative donc بدات صابرين كلمتني عملت تليفون قبل بليلتين من رمضان. Elle m'a dit اش قولك عواطف اوكي شكون معانا نكلموا ديريكت يعني انا وياه ديريكت قلنا ما تكون كان لطيفه معانا لا troisième. Donc on a commencé donc عطيهم الصحه l'équipe technique qui a assuré بصراحه tout au long des jours معناتها c'est pas évident كل يوم مع دي ساعه معناتها un live partager sur les pages internes الكل le plus possible معناتها نوصلوا l'information وكل واحدة فينا لها pris la tâche انها تجيب un expert من networking نتاعنا وكل جمعة on assure 2 jours كل واحدة فينا elle assure 2 jours donc فما خدمنا على un process كامل on a invité les experts et on a choisi معناتها عملنا une comment dire une coordination sur les choix des thématiques
وكل واحدة خذت لا assuré les épisodes. معلش أنا هنا نحكي أكثر coordination. Peut-être Latifa elle est mieux que moi في les discours. بصراحة أنا je suis plus de dessin couleur واحد ماشي ياسر برشا discours. ولطيفة اللي تبارك الله عليها في les discours. Peut-être هي تحكي أكثر de quoi il s'agit. Donc البرنامج اسمه في داري مع صغاري. أول تجربة لينا في اللايف ما نعرفوش نحكيو مع les parents وأنا بيدي تعلمت فيها كيفاش نحكي مع les parents ou modératrice avec les experts sur des thématiques معينة. كل حلقة تدوم presque ساعة tellement elle est enrichie. On a eu des questions, on a essayé de répondre le maximum. Et puis Latifa en fait elle peut faire un petit résumé على l'émission دي في داري مع صغاري مع طفولة وسيانسيا وكلاس كويز surtout. Latifa, quand tu as surtout à les thématiques et voilà l'exemple d'experts ou les thématiques que vous avez traitées. Donc, les 3 startups, c'est bien cette entraide-là. Voilà, ما بعض معلش مش كل واحد هاي خلينا واحد لايف et tout. بالعكس 3 startups qui sont réunies. Latifa et Awad fait Sabrine qui n'est pas malheureusement avec nous. Donc, tu as Latifa à les thématiques qui ont été abordées et les parents. Déjà les lives, si je me trompe pas, mais c'est le mot aujourd'hui disponible, c'était des lives Facebook. Donc les parents على les pages internet نجموا تلقاوهم sur les différentes pages Facebook نتاعهم هما. Donc Latifa, les thématiques c'était quoi? En fait, juste قبل les thématiques, on est juste besoin de la question اللي بعد et de montrer l'importance de participer à des concours, voilà, à des bootcamps, etc. خاطر هوني c'était l'occasion de voir, de connaître Sabrine et de connaître Awad. Donc, من غادي la jeunesse justement de partenariat, etc. En fait, الفكرة جات ملي كيما كنت انت تقول بهي معناها c'était كلنا توا on a l'impression البارون اللي تحكي معاه يقول لك انا قاعد نعاود نكتشف في صغاري. انا قاعد نتعرف على صغاري من جديد. سي كوم سي صغاري ما نعرفهمش. انا واحده من الناس في لو بروميير موا معناها قاعده نشوف اللي صغاري معناها بنيتي قاعدين يتعلموا اوترومون، يعني قاعدين يتعلموا الكوجينه، قاعدين يتعلموا من حاجات اللي بتاتخ الوقت نتاع المكتب جوستومون كستريس واجري وجري نتاع كل يوم ما تخليهمش يتعلموا. دونك من غادي جات في الفكره هي ان اون اساي داكومباني كيما احمد ولا هدايات des parents اللي peut-être ما يعرفوش يتعاملوا مع صغيراتهم ولا صغيراتهم ils présentent quelques troubles ولا peut-être que c'est pas des troubles sauf que احنا ماناش فاهمين صغيراتنا donc on va étiqueter ça pour des troubles. الفكره تتجات من ان فما برشا des initiatives طفوله كيدز صغار تونس سيانسيا mais beaucoup d'autres initiatives اللي هما تقعد ديما معناها le public cible نتاعهم est une niche معناها هما les parents qui utilisent plus Facebook etc. et donc فما برشا des initiatives ولا des concepts ماهمش معروفين اصلا في معناها عند le commun du citoyen ولا عند الاولياء العاديين اللي هما بعاد peut-être عند l'écosystème هذوما. donc on a essayé d'aborder des thématiques différentes. حكينا على التربيه الغذائيه اليوم كيف قداش سي نوسيف باش الكيك والحاجات البارون يبدا يضرب الصباح باش يهز يرميهم في البانيه يعطيه يسكر البانيه وهو قداش سي نوسيف بارابور اوز انفون. حكينا على الامبورطونس نتاع الصغار عند نتاع السبور عند الصغيرات. حكينا عند قداش سي امبورطون اليوم اوتر كو لانتيليجونس معناها نتاع الاريثميتيك وافوار 18 و 19 دو موين قداش سي امبورطون اني جيدوك صغاري ونزرع فيهم les soft skills, c'est important l'intelligence émotionnelle. Je ne que les activités que je peux donner à mes enfants اليوم فما des initiatives اللي هما يعلموا الصغيرات l'entrepreneuriat معناها اليوم l'entrepreneuriat دخلت الجامعة mais aussi فما des associations et فما des initiatives اللي هما ils initient les enfants à créer des entreprises وتعرفنا على برشا des initiatives هكاكا. تعرفنا على كيفاش صغير يتعلم معناها اوتر انه يشد كراسة ويحسب ولا يشد كراسة ويكتب راهو صغيري من الكوجينة ينجم يتعلم من يتبع نمالة معناها يعدي ساعتين وهو يتفرج في نمالة هاي دخلت هاي هزت كيفاش هزت قمحة راهو ينجم يتعلم منها برشا حاجات. حكينا على صغيري والابتكار المجتمعي. اليوم اون بارل في هالكوفيد نشوفوا برشا دي انيشيتيف اللي هما فينالمون حلونا برشا مشاكل جايين من دي انوفاسيون سوسيال. دونك اسكو اليوم سي امبورطون اني نعاون صغيري والا نزرع في صغيري هالنوسيون تاع الابتكار المجتمعي. حكينا على كيف كيل سون لي اكتيفيتي اللي نجم نعملها مع صغيراتي مع اميره هنيمي كيفاش من اون سول اكتيفيتي نجم نعلمهم برشا حاجات كيفاش نخلي صغيري ما يقلقش في اون اكتيفيتي سبور زيدا
exactement حكيت عليه شفنا كيفاش لي فواياج اي لي اكسكورسيون كيفاش ما يلزمنيش نخاف ونبعث صغيري في دي اكسكورسيون وينجم يدخل ينجم يجي لصغار توني يشوف كومون سا سباس ينجم يمشي بحث احمد يشوف كومون سا سباس سي كيسكي اون تران دابروندر معناها اني نخرج صغيري مش معناها يمشي المانيج ويمشي القهوه حكينا على لي تروبل جوستومون دو كومبورتمون صغيري ياسر هي شنو نعمل له صغيري يقلق في الدار شنو نعمل له دونك انا اسيي باش نعاونوا هالي بارون في الكوتيديان نتاعهم دو لي ريكونفورتي اوسي خاطر لي بارون نتاعنا اليوم يخرج صغير في المجتمع نعرفوا احنا ملي ولد صغير يبدا شبيك ولدك ياسر يبكي شبيك تهز فيه ياسر شبيك ما ندري شنو معناها اون لي زارسيل لي مامون اي لي بابا بلي زيتيكيت بلي جوجمون دونك on a essayé de rassurer les parents on a essayé de les rassurer par rapport au comportement de leur enfant وعطيناهم des astuces حاولنا ان نعطيهم des astuces حاولنا ان نعاونوهم pour gérer cette période de confinement mais aussi حاولنا ان نقولوا لهم راهو ما فماش كان القهوه ما فماش كان باش الصغير كيتعلم راهو يا بلان دينيسياتيف يا بلان داكتيفيتي اللي نجموا نهزوا صغيراتنا اي سي امبورطون باش نهزوا صغيراتنا شفنا زاده اوسي عواطف جابت اون بيرسون من الكشافه دونك سي امبورطون اني نرمي صغيري توت ان لو بروتيجون سي امبورطون دو دير راهو الصغير وقت اللي جو لو كوف ترو راهو سي با بيان بور ني كلنا نخافوا على صغيراتنا معناها هنا كي نبعث بنيتي في عمرها 5 سنين نبعثها في رحله صاحبتي تقول لي خيش فيك هبلت ما تخافش على صغارك لا والله نخاف عليهم برشا اما سي امبورطون احنا اوني لا de faire passer un message اللي صغيراتنا راهم موجودين مانيش pour se projeter dessus ماهمش باش يحققوا لنا هما احلامنا احنا on est juste là pour les accompagner باش نوريوهم la bonne voie on essaye باش نوريوهم la bonne voie et de leur montrer le bon chemin ou surtout les préjugés وال 18 وال 19 والاول والاخر وكل حاجتكم الكل نحاولوا ان نبعدوا عليهم نحاولوا ان on adopte une éducation positive مع صغيراتنا. Voilà, c'était هذا هو le résumé du live. حبيت نزيد بهية كان سي بوسيبل. تسمع فيا بهية؟ Oui, je rétablis mon micro بلا سكرت على الحس. Oui, bien sûr, عوض vas-y. حبيت نزيد على الاكسبيريونس هذيا معناتها كيف ما يقولوا حمل الجماعة ريش بالحق حمل الجماعة ريش. C'était pas facile, mais on a assuré. وكل ما واحدة عندها سيونس نتاعها نشجعوا بعضنا لطيفة صابرين vas-y courage les messages en fait c'était pas seulement enfin deux côtés à montrer derrière cette expérience le premier c'est l'engagement par les entrepreneurs bidon on n'est pas là en train de donner aux enfants un produit juste اقرا ولا العب على l'application ولا جرب non on est des gens engagés وراهم tous les entrepreneurs surtout في le secteur éducation on est في le secteur social بالحق فما un engagement derrière معناتها que ce soit أحمد ولا هدايات ولا لطيفة ولا صابرين ولا أنا ولا غيره الكل عباد احنا engagés donc أي thématique on va travailler quand on travaille ensemble on va avoir un impact encore plus grand que travailler individuellement ça c'est le premier point le deuxième ان نشجعوا بعضنا بالحق معناتها وقت اللي نخدموا مع بعضنا فما un impact psychologique علينا كي صابرين تشجعني كي انا لطيفه جو بارتاج افيك elle هي تنصحني ça c'est un impact psychologique à l'entrepreneur important ما عادش تحس روحك في un terrain تاع concurrence mais plutôt un terrain de collaboration et là هنا qu'il faut changer à travers ce type d'expérience ولا ce type d'aventure صغيره كيما قلت لك حمل الجماعه ريش c'est un معناتها l'éducation c'est un secteur كبير على الاخر on peut collaborer ensemble sur أي idée جينا بالحق معناه il faut se lancer n'aie pas peur c'était une belle expérience Inch'Allah elle va continuer Inch'Allah فما تتعاود تولي لكم جو سي با peut-être في الغونتري تولي دي séries mensuelles ولا حاجه خاطر vu je crois les échos que j'ai vus et le succès que vous avez eu et je pense les parents vont toujours avoir besoin de vous pour s'adapter et pour proposer quelque chose donc j'espère اللي بالعكس تتعاود الانيشياتيف هذه وتكمل تمشيوا فيها اي لطيفه حسيت قبيله نضحك انا كي حكيت على الكشافه خاطر بالحق كنت صغيره كنت نحب نمشي للكشافه وامي ما تخلينيش دونك طلعت من الجبال كنت نقول لكم عطيتها خد عيط لها دونك فوالا
كبرت من ديما حتى حكي نحكي وكل انت ما كنتش خليني نمشي للكشافه ما تحبنيش نمشي لحالي دونك هاني كي كبرت وليت سترونغ اندبندنت من نمشي وحدي. احمد انتم la période next gen corp la période de confinement est-ce que vous avez proposé quelque chose est-ce que la découverte qui m'a قال عواطف ولطيفه que les parents à part qu'ils ont découvert leur enfant mais aussi le vraiment يعطيهم الصحه les parents jongler entre télétravail et enfants et tâches parentales تلقاه مازال عنده خدمته وكل و est-ce qu'ils ont l'espace déjà حتى pour gérer un col مريم ما ولده يقوم يعيط ولا بنته تعيط donc c'était vraiment عرفتك à chapeau bas aussi pour les parents qui ont pu travailler et gérer et continuer à jouer le rôle du parent donc Ahmed انتم pendant le confinement est-ce qu'il y a eu حاجات خرجوا جدد عند next gen جوستومون احنا بيريود كونفينمون معناتها الخدمه ولات دوبل معناتها نخدموا بريسك 16 ساعه في النهار معناتها 16 ساعه في النهار شنو معناتها عندنا ديفلوبمون دي نوفو برودوي وعندنا حاجه اخرى اللي هي معناتها الكونسلتاسيون ا ديستانس مع لي بارون انك تفورميه كيفاش يخدم مع ولده شنو هما لي زوتي اللي لازم يخدمهم كو سوا ابليكاسيون والا لعب شنو يشري له كيفاش يعدي نهار ومعناتها لقيت روحي انا والليكيب نتاعي معناتها نخدموا دوبل على برودوي نتاعنا باش نخرجوا دي برودوي اخرين وايكيب كامله معناتها تجري في لي ليفريزون تاع لي برودوي وكل الفونت اون ليني و ميم طون مع دي سبيسياليست اللي هما نسقوا كيفاش نعملوا لي سيونس مع لي بارون ولا مع الصغار ا ديستانس معناتها ولي سيونس هذوما معناتها ما وقفوش كان على تونس في الكام تاعنا احنا معناتها فما برشا من الجزائر من موريتانيا فما في سلطنه عمان اللي سوليسيت معناتها الانترفونسيون تاعنا معناتها كو سوا دي سبيسياليست ولا كا دي ستارت اب في لي سوليسيون هذوما سورتو انه في البيريود كونفينمون مش كان الروضات قصت ما حتى لي سونتر دو ريدوكاسيون ولا لي كابينيت دو ثيرابي معناتها لقينا روحنا نخدموا على لي دو اكس اون ميم طون وان ميم طون لازمنا ندوبليو البرودكسيون تاعنا نتاع لي برودوي نتاع لي زابليكاسيون كل معناتها في البيريود كونفينمون خدمنا اكثر من اللي نخدموا معناتها ريتم في 3 شهور تنجم نقولوا تو خدمنا ريتم نتاع اكثر من عام ونص معناتها فما برشا دي برودوي جدد لونسمون جديد تاع دي برودوي ميز اجور تاع دي برودوي قدم اجوم تاع دي زابليكاسيون جدد في ستور نتاعنا معناتها هذا كل صار لنا في البيريود دو كونفينمون واحنا عاونتنا انه العباد اللي تستعمل في لي سوليسيون تاعنا فهمت الاهميه نتاعهم وسورتو انه عرفت اللي الديجيتال معناتها ما عادش ان لوكس معناتها تو ولا حاجه اللي هي لازم يستعملها معناتها ولازم يتعلم يستعملها مش يقعد يستنى حتى لين يجي شكون يعلمه ولا يوريه ولا ولده يسبقوا في الشيء هذاك معناتها العكس لازم الولي يبدا فاهم روحه فاش قاعد يعمل ويستعملها بوزيتيفمون انه لازم يسوليسيت لي زيكسبير معناتها هذايا انه وحده يبربش وكل ولا يقرا اون لين يراو برشا ديزارتيكل نقعد بات في اوليه يبدا يتبع في ارتيكل وكله هو في الاخر اللي كتبوا لا هو اكسبير لا هو بيداغوج لا هو معلم لا حتى شيء معناتها ما هوش بارون معناتها يقول لك كوتش تنميه بشريه ولا حاجه وكل معناتها تلقاه معناتها حاجات اللي هما لا علاقه معناتها اول حاجه تنجم تكون صحيحه كيف ما تنجم تكون غلطه كيف ما تنجم تكون مش ادابتي للصغير وهو ولا الكام تاعو هو معناتها هذوما الحاجات اللي حاولنا تو نصلحوهم معناتها سونسيبيليزاسيون الاولي بالفورماسيون كيفاش نفهموا الكونتوني كيفاش يلوج على دي زارتيكل سيانتيفيك ولا دي فيديو اللي هما ادابتي معناتها ديجا معناتها الانيشيتيف نتاعهم انهم عملوا دي فيديو 24 فيديو طايره على الاخر معناتها هذا اللي يلوجوا عليه وسورتو انه معناتها تبدا ادابتي البوبولاسيون تاعنا التوانسه الكل هذا اللي يلوجوا عليه خاطر فهم برشا قاعدين ياخذوا من برا دي فيديو كل هي ماهيش ادابتي البوبولاسيون تاعنا ماهيش ادابتي للتيب نتاع اللعب نتاعنا ماهيش ادابتي الكليما نتاعنا ولا الريتم نتاعنا دونك احسن حاجه في البيريود كونفينمون انه برشا عباد ولات تلوج على التونسي والحاجات لوكال معناتها وتلوج معناتها شكون ينجم يعاونوا في الانفيرونمون تاعو انه يستعمل التكنولوجي وا ديستانس باش انه يحاول يحسن من روحه ولا يعاون صغار معناتها انا شفت هذا بوزيتيف اكثر من نيجاتيف انه العباد تحاصرت مع صغارها وكل معناتها فهمت زاده لان برشا اولياء فهمت التضحيه اللي يعملوها كسوا لي بروفيسيونيل ولا المعلمين مع صغار هذوما في الروضات وكل على خاطر الصغار صحيح تحبهم وكل ما انك باش تلهي بهم متعب معناتها والجيستيون وميم طون معناتها تبدا خايف اذا كان ماكش عارف روحك كيفاش
قاعد تعمل مع صغيرك، ماكش عارف روحك تعمل في البوزيتيف والنيجاتيف. العاده كانوا ياسر معناتها الولي في تونس يعمل على الروضه والمكتب وكل اللي هو غلط. معناتها تو فهموا الاولياء اللي هذاك غلط، ولازم الولي يكون مايون، هو اكبر مايون في معناتها سواء في الثيرابي ولا في القرايه نتاع ولده. هذا هو اللي نجم نلخص به البيريود هذا. Yatik Saha Ahmed. Aussi, oui, je vais rebondir et j'insiste sur le shaming que t'as ashabi, les parents, t'as l'internet et pour le que se limite pas à YouTube et Baby Shark. تحكوني ساعات الصغير يقولوا سيف يقول لي تعجبوا خليه معناتها من لو اللي لقى بيبي شارك لقى كيف بالعكس خليه انا بدي اي تيك بريك. فما زاد peut-être la question que je me pose, est-ce que vous avez rencontré la حسب ما فاهمه les produits نتاعكم الكل صحيح c'est les parents finalement qui va consommer le produit ولا كان باش يخلص ولا باش يشري التابلت نتاع احمد ولا باش يجي الهدايات ولا العواطف ولا اللطيف, mais finalement aussi le consommateur final ça va être l'enfant. Donc est-ce que ça a tel comme des cas où vous avez rencontré soit le problème le parent هو il bloque, donc هو déjà le canal اللي باش تعدى على l'enfant ولا il va pas acheter la tablette ولا حاجه, ولا le deux l'autre chemin اللي ça le parent il est venu vers vous mais l'enfant ما تساعدتوش ولا بيسكو مستانس اليوتيوب ولا بدي انيمي ولا حاجات. دونك مثلا جات تطفل مستانس طول هو بيبي شارك ويتفرج في حاجات على اليوتيوب دي تروك فيرتوال كي لي كي كولي على ليكران, بعد تجي لطيفه باش تحكي له فوزي وباش تخليه يستعمل يديه ويخمم وكل. Il y a ce blocage, donc est-ce que ça aide comme ce cas peut-être نبدا بهدايات pour le cas de Startoon ولا تاعها ممكن تصير لك dans le futur, est-ce que c'est envisageable? والله en fait احنا معناها on a testé notre contenu قبل على مش قبل معناها dernièrement على plus que 500 enfants. On n'a pas eu le حق de blocage ni de la part des parents ni de la part des enfants. خاطر معناها I'm so proud to say that nos animateurs et notre équipe production c'est des gens معناها تبارك الله عليهم, ils ont eu leur expérience de grandes boîtes, on dit même de Disney. Et du coup, la qualité des dessins animés, d'une part, ils attirent les enfants, car c'est des choses jolies pour les enfants, en disant. Et pour les parents, en fait, les parents, ils chauffent. Un enfant dyslexique, on a eu les cas, on a des enfants et ils écrivaient en effet miroir. Et du coup, وقت اللي يلقاه قاعد يقرأ في الديسان أنيمي الصوت يعاود له قاعد يتفرج ويتعلم كلمات جدد قاعدة توحل ما حبش معناتها فرح بالحق. on avait des parents qui avaient les larmes aux yeux, ولده تعلم كلمة جديدة باللغة العربية, ولده قرأ حاجة بالفرنسي et du coup ça les intéressait. على الآخر dernièrement احنا في البيريود de confinement je pense كيما صار الأحمد on a doublé de travail, الناس كلها في الدار سواء يفيق الصباح يلقى روحه قدام الأورديناتور. دونك مو جاي تعب من الترانسبور الصباح et du coup خدمنا برشا معناها كونتوني تاع جديد, ركزنا في الديمو داي اللي صار لنا. دونك c'était un petit peu stressant first virtual démo day اللي صار, دونك قعدنا نحضروا فيه. Et un des effets, on a eu des parents qui nous appelaient à 11h du soir, à minuit. Aman, où est-ce qu'on pourrait avoir l'application? Est-ce que vous pouvez nous aider ou pas? Et nous, la première étape qu'on fait, là où tu as vu, et notre application, elle est en pré-production, on les redirige vers notre spécialiste. Et du coup, nos spécialistes, يخدموا en télétravail أكثر من أي وقت آخر. يلزمهم ils répondent aux besoins de ses parents, يجاوبوهم, يفهموهم c'est quoi leurs besoins بالحق. Les spécialistes ils commencent à entendre parler de Startoon. فما ceux qui معناها ما همش مقتنعين برشا بالفكرة مازالوا, وفما اللي بالحق مساعدتهم على الآخر يستناو فيها. surtout les spécialistes qui travaillent معناها ما عندهمش كابيني وماهمش يخدموا في البريفي في الببليك. دونك اللي يمشيو للدار يجي يعمل لك الكونسلتاسيون في الدار, يخدم معاك ادوميسيل. اي دو كو هذوكم مساعدتهم على الاخر خاطر اون ديجيتاليز الترافاي ما عادش يدور برشا اوراق, مي اون فيت سي جوست يحل لابليكاسيون في التليفون, يلقى لا داتا اللي حاجته بها الكل. الطفل الصغير هذايا كيسكي لامي كم نوت لا ديرنيير فوا, شنو يعطاه كوم اكزرسيس لا ديرنيير فوا, ليكزرسيس اللي طلب منه باش يعملوا في الدار ويلقاها على l'application, c'était quoi les résultats, قداش قعد وقت باش il répond, c'est quoi le type de réponse qu'il a donné. et du coup يلقى روحه الخدمه معناتها مسهله برشا
et on aide à être plus efficace avec l'enfant pour la rééducation de la dyslexie. Voilà, donc pour les parents, Martha, pour répondre à ta question, je parle trop, désolée. بالعكس. Pour les parents, non, on n'a pas eu de feedback négatif. بالعكس, les parents وقت اللي يفهم إني إحنا on est là pour l'aider إنه ولده صغير معناها on l'aide à comprendre que ولدك راهو il est pas bizarre mais il est surnaturel, il est incroyable, il est amazing, c'est un petit génie, il faut le comprendre, il faut l'aider, il faut معناها كان زرع عنده كادو من عند ربي وانت باش تعاونوا ان هو يستعمل الكادو هذاك في حياته وفي بلاصه ما سيستم ادوكاتيف باش يقولوا ليه ما تقراش بالعكس توا باش يولي يقرا why not on va avoir les futurs Bill Gates ou Steve Jobs ou Einstein ou Tom Cruise qui sont en réalité des dyslexiques. Oui, ساعات كي تقولهم بعض هذوما les célébrités, les personnes connues بتاع وقت bon la dyslexie alors c'est pas un problème. Ah bah oui. Latif, بالنسبة لك انت كيف la même question, est-ce que il y a eu un blocage que ce soit pour les deux cibles, les parents اللي هما اللي باش يجيبوا صغارهم وباش يتعاملوا معاكم والا l'enfant surtout par rapport à اللي مستانس بيه et ce que vous proposez? En fait, معناها l'attitude elle a changé au fil du temps. على خاطر في الأول السيانس elle n'était pas connue et du coup أول واحد باش يسمع بيها هو البارون معناها ما ينجمش يسمع بيها صغير. Donc في الأول on a eu les deux cas. On a eu le parent اللي جاي ماهوش فاهم et il va découvrir. واللي جاي حاط des attentes في مخه كيما justement كيما قلت من بكري à l'insu du calcul mental صغيري فيسع لي نوت نتاعو فيسع باش يتبدلوا وصغيري كان عنده 9 في الايقاف دونك شو اللي عنده 20 خاطر انا جو سونسي باش نصب له بالقماع معناها لي انفورماسيون et du coup من بعد il va pas retrouver le résultat et il ne va pas comprendre على خاطر les faits il prend beaucoup de temps باش يظهر على الصغيرات. دونك هذاك وي من الاول من بعد يقول لك ليه وفي شنو يعملوا جو بريفير نمشي نهز نحطو يقرا ايتود خير ويخي هما في شنو معناها حتى le marché il n'était pas éduqué par rapport à cette vulgarisation scientifique, les parents ne comprenaient pas ce que c'est ما همش فاهمين du coup il était un peu réticent. فما le deuxième cas le parent فاهم وفايق et il est averti et il veut imposer à son enfant ceci donc يجيبوا بالسيف فكان يقول لك انا ماذا بيا راني عملتها وانا صغير دونك نجيب صغيري بالسيف ولا que صغيري يبدا مخه يحب يلعب ماتشكوره ولا et c'est légitime على خاطر on ne peut pas choisir pour l'enfant et on ne peut pas imposer à l'enfant une activité. داك علاش احنا justement في les activités نتاعنا on propose une séance découverte في الاول معناها je n'inscris jamais un enfant où le parent هو il a exprimé la volonté جيبو يجرب وقت اللي يدخل يباس 2 heures هو الانيماتور ديجا يشوفوا اللي هو عينه هو كي يخرج ويقول لك اي عاود جيبني وقتها on procède à l'inscription خاطر avoir un enfant dans la salle alors qu'il n'a pas envie de faire ça اللي هو bénéfique لا يا على خاطر il va gêner toute la dynamique du groupe et toute la philosophie du concept ولا هو les bénéfiques البارون زاد اللي va payer alors que ولده ما هو رافض معناه il fait un blocage. توا بالوقت الحقيقه صار شونجي توا ولاو et les enfants نتاعنا c'est des ambassadeurs على خاطر ولاو في المكتب ils se distinguent et donc ولاو ils posent des questions différentes donc المعلمه تقول له وين شفت هذايا وين تعلمت هذايا et donc يقول اليوم يجونا des parents في des résidences في des quartiers نقول لك يشوف هبط يلعب بروبو ولا شاف صغير وشافه يقول لك انا سمعت avec toute la fierté donc يولي يجيب صغير وعلى خاطر justement شاف ولد الجاره عنده روبو والا في المكتب شاف صغير صنع طياره والا حتى كي نمشيو للمعرض معناها on a eu ces feedbacks يجيو البارون معناها يقول لك راهم la nature des questions qu'ils posent sont très profondes alors احنا معناها مانيش نلقنوا فيهم les questions هو كي يدور في السطون يغزر et il pose des questions معناها très profondes يمشي يسرع على الكونسيبت et donc اليوم ظهر لي le meilleur ambassadeur نتاعنا هما c'est nos enfants c'est nos scientiates que ce sont dans les écoles والا في ديارهم والا في les quartiers نتاعهم donc اليوم ça a changé حتى l'attitude معناها اليوم كانوا عندنا صغير يدخل حاشم شاد معناها شاد كرسي وقعد ما ينوز ميم با يمد اوتشي اليوم الصغيرات هذوما ابري 2 ans 3 ans ولا يسابروبري لا سال ولا يدخل ولا يمد ويعرف هذاك
c'est les outils نتاعو et donc il a pris confiance en lui شاف روحه يسمع في des robots شاف روحه يسمع في طيارات donc le taux voilà le potentiel معناها la confiance en soi نتاعو طلعت اليوم نشوفوهم انا نقول لهم quand on a participé à Tuni Robots الاخر بعثت خليت لهم ستاند فكوا لي ستاند لي زونفون وخذاو هما ستاند ولاو يفرقوا في لي فلاير على لي بارون ولاو يقول لهم اسمع ولي جيب صغيرك معنا لو احنا تعلمنا برشا حاجات جيب صغيرك ولا البارون اللي ينسى ما يهزش فلاير يمشي يجري وراه ويقول واه راك نسيت الفلاير et donc je pense qu'il y a eu beaucoup de changements positifs على les enfants نعرف اللي اليوم لو معناها لو شونجمون بوزيتيف هذا كما كنا نحكيو بكري على لي سيري دو لايف ماهوش ياسر معناها il y a pas beaucoup de parents qui sont conscients de ça et je pense que كما قالت عواطف l'impact ولا هدايات ولا احمد l'impact positif نتاعنا autre معناها l'entrepreneuriat c'est l'impact social c'est de changer ce mindset c'est ان نحاول نحطوا راهو صغير ماهوش برودوي نلعبوا بيه راهو c'est un être vivant راهو عنده شخصيته راهو عنده كلمته راهو il a son mot à dire il doit choisir ce qu'il apprend, ce qu'il fait. Alors, si on n'a pas l'âme à faire une activité, on ne va jamais la réussir. Donc, je pense que le but, l'importance de ces startups, c'est qu'on remet l'enfant au centre. L'ego du parent, نحاول نحطوه à côté et نشوف صغير عنده 18 ولا يجيب 18 ولا 19. Le plus important, c'est le bien-être de l'enfant. Et je pense que toutes ces startups qui travaillent sur l'éducation, le but et l'objectif نتاعهم هو هذا. Voilà. يعطيك الصحة لطيف et voilà tu mets l'accent sur un point très important اللي عندكم peut-être حاجة أخرى اللي par rapport au secteur d'activité que vous avez choisi que vous avez un peu le devoir ou l'étape éducation et préparer le terrain et face à l'éducation et la simplification et parfois même la banalisation pour les parents pour que تتنحى زاد les préjugés les attentes manage expectation كما قلتها أنت على les notes. توا en fait حكينا peut-être على القبل pendant le confinement l'activité et la question que je pose maintenant, c'est next steps. Un détail important qu'a évoqué Ahmed à maintes reprises, c'est que vous êtes là, vous opérez sur le marché tunisien, mais le produit que vous proposez, les dyslexiques qui sont partout dans le monde, Latif qui fait un pays, il a le matériel, il a l'information et il a le coaching, il peut construire son robot. Les produits de Ahmed qui peuvent s'adresser à d'autres pays du monde arabe. Que ce soit l'API Najm téléchargé dans d'autres pays. Donc là, vous êtes en Tunisie. Next step, est-ce que est-ce que c'est l'Alam al-Arabi, est-ce que c'est l'Afrique, c'est la région MENA où vous voyez, bon, c'est pas la question que vous voyez dans 5 ans, mais surtout le produit comme personnellement, vous vous adressez aux enfants. Donc le luxe, c'est comme des spécificités qui m'a dit Ahmed, la moindre des choses, la langue, ça va être d'un pays à un autre, mais est-ce que vous voyez dans d'autres pays, Ahmed, puisque tu veux tout le monde. En fait انا قبل في بيريود كونفينمون كنت في سلطنه عمان والمغرب معناتها كان بريفو باش نحلوا 2 فيليال غاديكا مي توا الحكايه اون ستاند باي اون ديسيدي معناتها باش ندخلوا البلدان هذا معناتها اون ليني بور لو مومون نبداو نجينيريو في الفلوس ونتستيو في البرودوي نتاعنا غاديكا ومن بعد نوليو تو سكي برودوي اللي يستحق البريزونس نتاعنا غاديكا نوليو نحلوا الفيليال والا اون بروسيد اوترومون نوليو نلقاو غاديكا شكون يمثل البراند نتاعنا ولا كيلكو براند مش لازم نمشيو بهم الكل معناتها هذه ديمارش نتاعنا احنا معناتها احنا من قبل لي برودوي نتاعنا كي نخدموهم نفكروا فيهم انهم يكونوا ادابتي معناتها الماكسيموم بلدان اللي هما في العالم العربي الكل معناتها كسوا القصص نتاعنا معناتها نحاولوا يكونوا ادابتي ولا معناتها ابار اللغه العربيه نخدموا باللهجات معناتها احنا خدمنا باللهجه التونسيه خدمنا بالجزيري خدمنا بالمغربي خدمنا بالعماني معناتها قاعدين ننوعوا في الشيء هذايا ومن طون في توسكي ثيرابيوتيك وكل نحاولوا نتعاونوا مع دي سبيسياليست ولا مع وزارات الصحه اللي هي ولا وزاره الشؤون الاجتماعيه اذا كان تبدا هي اللي هي توسكي هانديكاب بصفه عامه باش نحاولوا نادابتيو الميثود نتاعنا ولا الابروش نتاعنا بارابور اللي يستعملوه لي سبيسياليست غاديكا ولي زيفاليواسيون نتاعهم هما معناتها هذا اللي قاعدين نخدموا عليه احنا من قبل جوست جيت البيريود هذايا معناتها نتاع كوفيد 19 انا
ناقفوا معناتها ما نجموش نكونوا غاديك معناتها فيزيكمون مي اون ليني احنا موجودين وقاعدين نكملوا في لي بروسيدور عاديين معناتها مع لي كليون. العكس معناتها فهم برشا دي سونتر معناتها دو ريدوكاسيون ولا روضات ولا مكتب وكل اللي ما كانش برشا مع الديجيتال القى روحه تو معناتها اللي هو خاسر ومعناتها فما ان ديكالاج كبير بارابور كان بدا الحكايه قبل بعام ولا حاجه. دونك احنا بالنسبه لنا هذه عاونتنا وبوستاتنا الحكايه وباش تخلينا انه نهار اللي باش نحلوا فيليال غاديك نكونوا بريزون فيزيكمون غاديك باش تسهل لنا برشا المعاملات مع لي سوسيتي في اللوكال هذيك ولا مع الوزارات. يعطيك الصحة أحمد. بون فون et plein de succès إن شاء الله dans les autres filiales, les autres pays. لعل فيها خير كما قلت أنت on commence توا virtuellement et بالعكس pour tester le terrain. اللي جات الكورونا vous vous êtes pas installé directement. عوض شوفوا لي kids next steps شنو نستناو peut-être تعاودوا لنا كما قلتوا فما لا probabilité باش تعاودوا لنا les épisodes اللي عملتوهم à 3 les 3 startups mais 100% شوفوا لي kids شنو ما next steps. En fait, on est en train de développer deux autres produits. Ils sont Zeda Film, la réalité augmentée, Zeda C+, fait les livres. Présence en Tunis, mais aussi en France. On a noué un peu les relations avec des partenaires en Italie. Notre public cible, c'est public dans le monde arabe et la diaspora de l'Europe. Donc, on cible ces deux cibles. Donc, on est en train de développer des contenus qui apparemment, le confinement, il nous a aidés sur la production BT. Donc, les next steps par rapport au produit, par rapport au côté qualité d'image aussi, qualité de design, les contenus. Et aussi l'ajout des langues jdod. Donc, on est sur le marché tunisien, aussi on cible France ou Italie. Parfait, Awatf et bon vent. Latif, les petits robots et tous les produits liés aux sciences, next step qui fait. En fait, justement, à la période de confinement, on gagne, enfin, on prend un effort justement pour la production. لطيف. قصة عندي أنا بركة ولا قصة عند الناس الكل؟ هو déjà un truc comme je t'asma فيها c'est bon كتنجم تعاود يبقى شوية. D'accord, donc justement on a profité de la période du confinement pour mettre le paquet sur la production de kits. Ma femme a déjà un kit, un puzzle en MDF, il illustre la mécanique, déjà il était en vente. Le kit robotique, il peut vivre toute l'expérience Scientia. ويصنع الروبو نتاعو avec des expériences des petits montages حتى لين في الاخر il récupère l'expérience نتاعو. الحقيقه معناها cette familiarisation du citoyen مع الاي-commerce etc. ça a beaucoup facilité la chose على خاطر اليوم التونسي ولا سهل انه يدخل يلوج باش يشري des jouets etc. pour صغيراته. Il a dû chercher انه il occupe صغيراته donc ولا يلوج باش يشري لهم des jeux éducatifs. فما un nouveau kit chimie اللي هو فيه des expériences pour illustrer tout ce qui est réaction acido-basique. Il va être en vente très très bientôt. Donc on va mettre le paquet sur la production du kit, comme ça on va pouvoir toucher plus d'enfants pour qu'ils puissent vivre l'expérience Scientia. Avoir nos kits à l'international, c'est aussi c'est dans notre ligne de mire. Et je pense que l'IUMA, dans cette pensée de réforme du système éducatif tunisien, je pense qu'il faut penser Scientia dans le concept, dans le vif du système éducatif, ou les écoles privées, etc. Ils doivent revoir la manière d'éduquer, la pensée d'éduquer, et le learning by doing doit être une composante fondamentale. Donc j'espère que avec cette pandémie, on voit de plus en plus le concept de Scientia prendre la place au système éducatif interne pour de meilleurs résultats. Voilà. Inch'Allah ya Latifa. عايشك يا بهي. هداية next step في صغارتون. En fait, احنا صغارتون, Inch'Allah, très prochainement, on va lancer notre
plateforme. Donc, أول حاجة, notre application va être gratuite au téléchargement. Notre détecteur de signes de troubles éducatifs va être gratuit aussi. Donc, l'objectif d'ici la fin de 2020, Inch'Allah, Tunis كاملة. À partir de 2021, on va faire une extension vers le Maghreb arabe, donc Maghreb ou Zaïre, ou les pays européens, spécialement Amsterdam, Hollande et l'Allemagne. Voilà, donc هذوما إن شاء الله في 2021 إن شاء الله ربي يسهل. ان شاء الله. Et surtout peut-être توا كي لطيف حكيت على الكيت جاتني فكره في مخي كو peut-être les produits نتاعكم احنا قبيله نحكيو لي بارون هو il prend l'initiative mais حتى les produits نتاعكم التابلت نتاع من عند احمد والا لو كيت prochainement مع عند لطيفه سيانسا ولا حاجه كو سي با كو لي بارون مثلا surtout انا je le vois mon cas j'ai pas d'enfant mais pour quand je vais offrir un cadeau à un enfant d'une amie ولا un neveu ولا حد اللي تنقعدوا فك الكادر بيلوش نعطوا له بيلوشيت على قد ما يكبر يبدا أكبر على قد ما يحب. Donc بالعكس وقتها et on essaie de leur offrir, ça peut être aussi une idée cadeau pour la famille, voilà, ceux qui ont des neveux, voilà, les enfants de leurs amis, voilà, des idées cadeaux, aussi les produits que vous proposez tous. Je vous laisse le mot de oui, voilà. Oui, ça va, mais juste je voulais rebondir sur ce point-là. خاطر بالحق معناها تبارك الله on est là معناتها 4 startups تبارك الله علينا الأربعة. Honnêtement, كل واحد فينا يخدم في un secteur. Et كما قالت لطيفة قبيلة, il y a beaucoup des opportunités de partenariat, de travail, de coordination entre les startups. En fait, خاطر كل واحد فينا يخدم في شيء راه كلنا نخدموا للصغار, كلنا نخدموا لمصلحتهم هما. Donc, معناها ça, c'est une invitation ouverte de la part de l'équipe de Zghartoun à ces startups-là. On est disponible pour travailler avec vous. Donc, après tout, كما قالت لطيفة, on crée un même écosystème pour nous tous et du coup, travailler ensemble, ça va faciliter beaucoup de choses pour nous. Et surtout, voilà, c'est qui m'a dit l'éducation dans l'écosystème. Tout le monde sera gagnant, les parents, les enfants, tout mais aide. Et je pense la première expérience, elle est ça, est entre 3 startups. Et les filles dans 24 épisodes avec la logistique, avec ramener les experts et tout. Je sais que c'est pas facile. Le résultat, c'est d'aller chauffer 3 startups. Comment ils vont collaborer et tout. Là, ils vont aller faire les bugs comme Zoom, خليه 24 نهار وفي رمضان ولا وجه شكون وكل. C'est pas évident de réunir les personnes. Donc voilà, ساعات في الاتحاد يقولوا في يعلموهم في الديسان انيمي وحنا صغار ما هماش يكذبوا علينا. Le mot de la fin, et je vais encore faire un tour de table pour vous dire le mot pour vous laisser faire le mot de la fin. Là, كان عندكم un message à passer. Je vous ai assez retenu, je sais اللي عندكم صغار comme et tout, et surtout la journée a été longue. Ahmed, مقبله نحن مخلينك في الاخر تاع نبداو بك انت le mot de la fin. انا ريميرسيمون الناس الكل وسورتو معناتها فرحان اللي عاودت شفت كيكو ستارت اب اللي نعرفهم وتعرفت على الوجوه اللي وراء لي ستارت اب اللي نشوفهم معناتها في الدومين نتاعنا معناتها وان شاء الله معناتها دي لايف كيف هكا ودي زيفينمون كيف هكا يوليو موجودين بكثره باش نسهلوا معناتها كوتي احنا ستارت اب نوصلوا الميساج نتاعنا والا كسوا كليون والا اي عبد يتعرف على لي برودوي هذوما بطريقه اسهل اللي هو يكون فيها معناتها دو فاسون دي كونتراكتي مش جاي كليون باش يصرف فلوس ولا حاجه معناتها خير هكا انه يجي يتعلم ويشوف العباد اللي وراه معناتها مش انا اون طونك كاسكيت نتاع ديريكتور تكنيك ولا كوميرسيال ولا حاجه. Et surtout, peut-être point très important, on a très simple. Le réflexe dit, mais attends, start-up, تعرفوا كل شيء. يا سوا تعرف العبد ومش فاهم مش يعرف. لطيفة, on est amis sur Facebook, on a eu l'occasion de faire des calls virtuellement sur un projet هكاك, mais réellement ما كنتش فهمتها بالضبط. Voilà شنو اللي تعمل, soit تعرف العبد وما تعرفش شيء بالضبط, ولا tu connais la start-up mais qui se cache derrière. عواطف aussi, on est amis sur Facebook, je la vois partager, mais peut-être je ne fais pas partie de la cible des parents. Donc, je ne comprends pas exactement ce qui se passe. Donc, heureusement, personnellement, j'ai ces événements de Startup Gain. Minimum, c'est une fois par mois. Physiquement, c'était physiquement Fitounos, mais là, on passe sur le virtuel. Et les Melo, c'était orienté les startups, soit le Startup Act, il y avait le Design Thinking, un atelier de Design Thinking, il y avait la thématique de DVC et d'investissement. Mais là, je me suis orientée, voilà, j'ai pris une pause pour collecter les feedbacks. Les feedbacks, انا بدي ديما نسال مشيت لذاك قلت لها تعرف شكون
تليفون سالت d'autres personnes dans l'écosystème عباد زاد du grand public باش ما نقعدوش الكلنا في l'écosystème نعيطوا لبعضنا ونفس الوجوه تاعهم ونفس les sujets etc. Donc j'ai essayé de sortir un peu constat les parents ils ont peiné j'ai vu l'initiative اللي عملتها خرجت لي وقتها نتاع صغار في دار et j'ai vu que voilà il y a صغارتون il y a beaucoup d'initiatives next gen science الكل قاعدين يخدموا bah voilà pourquoi pas proposer ce sujet inchallah tout مازال si vous avez des feedbacks ولا اللي يسمعوا فيا je suis toujours preneuse ديما بجهر عنده اي حاجه طيش لي كومنتير ولا ميساج فيسبوك مش لازم حتى ايميل bien rédigé. Latifa le mot de la fin ولا كان كيف كان عندك message à passer. Merci Beria pour l'initiative. C'était très émouvant déjà de voir l'engagement. C'est important aussi là, de montrer l'engagement qu'il y a derrière les entrepreneurs, ce qu'ils sont en train de faire justement pour donner ce produit et peut-être نشوفوا كان le produit final mais montrer l'engagement, montrer le cursus aussi. باش نعرف حكاية هدايات باش نعرف حكاية أحمد. C'est très émouvant. كيما قالت هدايات je pense que oui, il faut penser à créer un network اللي هو spécial éducation il nous rassemble tous ويخلينا justement bonjour ويخلينا justement on collabore encore plus l'émission du live quand il n'y avait pas peut-être les contacts s'il n'y avait pas la partie technique voilà les skills techniques de la classe quiz on n'aurait jamais pu mettre à point en live ça y est les enfants ils s'impatientent اللي عندهم الحق معناتها تسهلوا في لافي دي بارون وانتم بديتكم يعلم ديكم تحسوا كلهم صلوا كهالفي وقت لي زونفون سولاج الله يحبيبي انا حطيتها في الانونس هذا البروميير ايفينمون كيدز فريندلي كيدز Donc, osons et créons ensemble un réseau et un écosystème, les Hawa Spécial Éducation, ça ne peut que nous mener encore plus loin et encore plus sereinement. Voilà, merci Behi encore pour l'invitation, c'était un plaisir. يعيشك يا عواطف يعيشك يا لطيفة عواطف لو متفق عايشك مين يا عواطف؟ بنتي peut-être ويني صح attends كثروا عليا شعارات catégorie شعار bouclé pour dire en fait le mot de la fin c'est c'est on travaille pour eux في الاخر قاعدين نخدموا للصغار بالحق صغارنا وصغار le monde entier pour dire بالحق c'est un engagement derrière tout ce travail. Sans l'aide des parents, les parents ou les éducateurs, les experts, on ne pourra jamais arriver à notre but ou arriver à donner le mieux pour nos enfants. Et aussi sans les enfants eux-mêmes, le feedback على les produits internes, أهم حاجة إذا هم يقعدوا على les produits internes يهتموا به le produit ou ça attire les enfants. Là, c'est vraiment c'est notre plus grande réussite بالحق وقتها كما قالت لطيفة كي ترى عينين الصغير تلمع ولا يسانتيريس ان كونتوني ولا ويقعد في une application والا يستعملها بالحق معناتها c'est pas question تاع un business mais c'est une question تاع un engagement le business ok bien sûr mais bien sûr الأهم كي تشوف الصغير s'attire voilà voilà يعطيك الصحة يا عواطف يضمني يا عواطف هداية المدافع بالنسبة ليك. Merci beaucoup Bahia. Donc honnêtement c'était un plaisir de voir ces incroyables entrepreneurs. Donc نتشرفوا للي ما نعرفهم شو هو اللي نعرفهم. Merci الذكرى qui m'a mis en relation avec toi en fait. Un mot de la fin. En fait, j'ai deux mots. Un, en tant qu'entrepreneur et pour les futurs entrepreneurs, je vais récapituler ce que tout le monde a dit. Osez, n'ayez pas peur et ayez du courage et aimez ce que vous faites et faites ce que vous aimez. Et en tant que Zrartoun, je dis aux parents, déjà, je vous invite à suivre nos pages Facebook et Instagram pour avoir nos dernières nouvelles et avoir accès à l'application une fois disponible. Et pour les parents, c'est un cadeau béni من عند ربي.
c'est un petit génie, qu'il a un trouble éducatif ou pas, بالحق, c'est un cadeau. Et quand il a un trouble éducatif, c'est un double cadeau. Et du coup, on est là pour les aider. On n'est pas là à leur imposer un futur qu'on voulait, mais à leur donner le choix. Et là, je ne suis pas encore maman, Inch'Allah Rabbi Sahel, mais j'imagine que c'est très difficile d'être un parent. C'est un boulot, un très grand boulot. C'est plus difficile qu'être un entrepreneur. Ça, c'est le futur d'un enfant. Et pour ça, il faut avoir l'objectif de leur donner le meilleur. Et pour leur donner le meilleur, il faut les aider à avoir une liberté de personnalité et de vivre comme ils veulent et penser comme ils veulent. Et du coup, aimez vos enfants, aidez-les à être les meilleurs. Inch'Allah, صغارتون تكون موجودة معاكم comme vous l'aurez utilisé. زادة كيف كيف Spectrum, طفولة أكيد, Cynthia. On est tous là, on est tous des entrepreneurs pour les enfants. Inch'Allah, نكونوا قد المسؤولية اللي احنا موجودين فيها. Très bon courage et merci encore une fois. يعيشك يا هدايات يعطيكم الصحة انتم déjà pour votre disponibilité on vous a retenu أكثر من الوقت يعيشك يا ميني عواطف أيلين merci à toi أيلين نتشرف عزيز ميرسي عرفت نصايبوا لك ماما دقيقتين وكمان نصايبوا لك ماما ايش بابا Donc, je disais, comme ça, merci encore dédicace à Sahati et my partner, qui m'a recommandé Hidayat وحطتني en contact مع أحمد. سألتها تاكس اللي بزات نسأل فيها ساي l'email خارج pour la mise en contact. عواطف لطيفة, je suis vraiment ravie de te voir, même si presque virtuellement, mais au moins I put a face على الاسم. Chez Startup Guide, on continue les événements, donc on se nourrit par vos feedbacks. Rien de faire un webinaire ou un événement physique juste pour le faire et pour dire que on essaie d'apporter quelque chose et nos valeurs, c'est que help others, give first and make friends. اللي هما déjà اللي حكيناهم الكل tout au sein de ce panel تبارك الله ساعتين وإحنا مع بعضنا et que des échanges. Et je suis sûre qu'on بنجموا نمشيو les liens, différents liens de vos startups الكل محطوطين في الباج فيسبوك, soit على البروفيل اللي كان كتبعوا في اللايف ولا على la page de Startup Guide, et je vais le repartager quand je repartagerai toute la séquence sur YouTube. Aussi pour parler mon partenaire اللي d'habitude نخدموا معاه les événements physiques et ça se passe généralement chez Level 1. Inch'Allah نرجعوا chez Level 1, on aura la vue sur le lac, elle nous apaise et on se relaxe. Mais surtout le mois prochain sur Startup Guide, c'est le Women Month. Et on m'a beaucoup demandé pourquoi me dire que j'ai des entrepreneuses femmes. C'était pas un choix, c'était par hasard. Bon, on a trois. Mais le mois prochain, c'est vraiment le Women Month. Donc, ça va être autour de l'entrepreneuriat féminin. Et je suis en train de préparer une série de webinaires avec The Next Women. Elle est déjà Hidayat Latif a déjà faire. Et ça me revient pourquoi j'ai ta carte visite finalement. J'ai ta carte visite, ça me rappelle. Donc avec The Next Women, et ça sera aussi bientôt annoncé à partir de ces 2 jours prochains, une série de webinaires, Inch'Allah, que seront utiles. Et l'objectif qui m'a porté comme que ça soit utile. Vos feedbacks sont tous les bienvenus. Merci encore pour votre disponibilité. Merci Lili et j'espère que les parents, ça a un peu expliqué aux parents et ça a aidé surtout les parents, ce qui était le but. À très bientôt, Inch'Allah, et bonne continuation à toutes et à tous. Voilà. على خير.